Agbanví kpɔ́n nú mɛ nɔ Édɛ́n TV kpɔ́ntɔ́, é ka ná cɛ ná lékpélékpó mi lɛ́ɛ tɔn gbangban gbídígbídí bɔ ya jijɛ ɖaxó lékpó mi dó lilɛ́ kpan nukɔn mi ɖó égbé mɔ ní bɛ yí. Satíɖé gbe lɔ gbangban titewungbe tɔn bɔ mi lɛ́ flɛ́ gbe ɖɔ mlɔmlɔ ɖɔ azǎn ɖagbɔ, azǎn kplégedé, azǎn hɔn gǎn bɛ yí weekend cí gǎn ɔ́. Mi mɔ ɖɔ mi wǒ ɖ'é mɛ ganjí sɛ́ bɔ é jɛ xɛ ɖo lo ɖó wan lɔ se, lo ɖó wan lɔ se titewungbe tɔn. Ajagbɔ yɔgbo ma ɖó weekend lɔ gba san ɖé go wa. Tokpɔnla mɔ ní o bɛ yí 3502 mɔ ní o ɖó Benɛ́ to lɔ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖó weekend lɔ gba titewungbe tɔn bɔ un jɛ gbe jɛ gǎn gbe bɔ mi lɛ́ nǔ nɔ yi gbɔn un go ɖó wan lɔ hunhun é nyɔ́ wa ɔ́, é tlé gbɔn ényí mi wǒ bɛ weekend mitɔn ɖé ganjí go lɛ́ sɛgbla lɔ ɖu ali ké ali ɔ́ bɔ mi lɛ́ fún ɖɔ mlɔmlɔ ɖo égbé ɔ́, mi ɖɔ yi Gblagada ɔ́, un dó lilɛ́ kpan nukɔn mi bɔ mi dó se kó jɔ xó bɔ nu mɔ nú jo to lɔ mɛ lɛ́ɛ gbódó nǔnywɛ́ ɖěvo gbɔ mi dó yi sɛn mɛ gǎn nú mɔ nyi gbɔn nɛ́ bɔ mi lɛ́ fún lɛ́ go nyi wǎn ná. Bɔ mi go nyi wǎn ná ɔ́, mi go ɖó sisi sɛ́nu mɔ é jɛ yɛ ɖó. Ló ɖɔ mi ɖɔ mlɔmlɔ ɖɔ ayitɔ gbɛ́ ní ɖó mi lɛ́ɛ, ayitɔ zǎn ma kpé, ayitɔ nú ma jɛ wa. Ényí ɖɔ mɔ ɖɔ ayitɔ zǎn kpé gbělé ɔ́, é ɖó ná jɛ dandan sɛ́nu mɔ é jɛ yɛ ɖó. Afi é ma nyi ayitɔ mɔ ní bɛ yí ayitɔ kplakpo, amɔ̌ é bɛ yí ayitɔ jɔ hǔn ayitɔ jɔ ayitɔ mɔ ní bɛ yí ayitɔ jɔ ayitɔ ní azǎn dó kpé ɔ́, mi ná mɔ ɛ. Hǔn ayitɔ ɖɔhun mi lɛ́ɛ ɔ́, ényí mi lɛ́ ɖe gǎn sɛ́nu mɔ é jɛ bɔ azǎn kpé ɔ́, mi nɔ ali lɛ́ kpan nukɔn mi ɖó Gblagada sín akpá we. Agbanví kpɔ́n nú mɛ nɔ Édɛ́n TV jija nɛ́. Mi vo fɛ ɖɛ tɛn mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Ó égbé tɔn ɔ́, atakín, jɛ, afíntín, dekɔn, vǎvo, vǎvo, atakín, yɛ̌vo jɛ kpódó wǐn kpó ɔ́, bǐ lɛ́ kpókpó ata ní lɛ́ kpan nukɔn dó égbé ganjí. Sɛ́nu bó nya ɖó égbé tɔn ɔ́, toxó ɔ́, mi ná kɛ nukún aděgo gbangban, xó ma jɔ ɖo ɛsɛ lɔ mɛ san ɖé go wa. Mi ná kɛ nukún aděgo titewungbe ɖo kléwún mɛ. Ényí mi tlɔ́n gé ní akpa we ɔ́, égbé ɔ́, mi lɛ́ vɛ̌ ɖɔ gbé dó gěsí ɔ́, é ma wa azé wa nɛ̌ sín. Dó gěsí ɔ́, é wa azé ganjí sɛ́nu mɔ é jɛ ɖó bɔ dá kɛ́ ɖo te wěwé tɔn. É lɔ ná yi mi lɛ́ ganjí. É ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ xota mɔ jí nukpa kɛ́ dó ní bɛ yí gǎn ce go. É nya gǐ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ gǎn yi lɛ́ tɔn ná xo nɛ̌ ɔ́, yawú dó dɔn azinkpo jɛ wa. Agbanví kpɔ́n nú mɛ Édɛ́n TV ɔ́ jí. Ná dó akpɔ́n dá kɛ́ ɖo te wěwé tɔn, fusí glegbenu kanlingán dán kanlin janta. En tout cas, mi ná mɔ zan ɖé bɔ nyɛ wá nya kpó godo ɔ́, ló ɖo ami kpowun ɖɔ mɔ̌ ɖɔ nǔnywɛ́ ɖěvo ɔ́, mi ma gǎn sɛn wá agbanví kpɔ́n nú mi nú lɛ́ kɔn ɖo Gblagada sín akpá we, un nɔ nǔnywɛ́ ɖě ma yí hɛn akpá we ní gbɛ́ dó fɔ é kpɛ gúdo kpɛ, mi gɔ̌ sɔ́ nú tɔn ná mi ganjí bɔ dá vǎ kú ɔ́, mi a hɛn sa kɛ́tɛ́ tɔn ɖɔ mɛ ɖaxó wa ɖó mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ mɔ dǒ ná nú ya nǔnywɛ́ ɖěvo sɔn mi sí dandan sɛ́nu mɔ é jɛ ɖó bɔ égbé ɔ́ mi ná kɛ nukpa dó ama ɖé mɔ ní bɛ yí gba ɛ. Gba ɛ ɔ́, é lɔ mi ɖó nú gbló nukpa kɛ dó dandan sɛ́nu mɔ é jɛ ɖó abǐ ba yɔ yɔkɔ ɖɔ ma ɖé bɛ nú mɔ ján é nyí gbɔn nɛ́ gbɛ̌ví ná wa ɖó tɔn jɛ mi ɖó é lɔ yé ɖɔ mlɔ yé ɖɔ amawatɔ́ ná lɛ́ zɔn é. Lɔ ma gǐ mɔ ɖɔ lé zɔn ní ɖɔ mi tlɔ́n kɛ jí akpá we ɔ́, mi gǐ ɖɔ mlɔmlɔ é nɛ́ nǔ mitɔn é wǒ ɖó fífɔ́nú nya nɛ́ sɛ́nu mɔ é jɛ yɛ ɖó. Bó mlɛ́mú lɛ́ ga wǒ gí sɛ́nu mɔ mi wǒ mɔ kpɔ́n ɖó ɔ́, é ma nyi lɔ có gé wa. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ é lɔ agbǎ ɖá ɖó lě nyǐkɔ nɔ aɖá. Fɔngbe ɔ́, ényí é nɔ dó titewungbe sɛ́nu mɔ jɛ ɖó ɖó é ya ɖíe ná ɖo é ná ɖo zun gǎn có ló ngɔ ɖo gbe dó e. Mlɛ́mú gě lɔ lɔ ma jɔ n'i. É nɔ zun ɖo gǎn có ló ngɔ dó gbe n'i. Ɖó lɔ ma nyi mɛɖé sín kɛntɔ́, mɛɖé ma nyi kɛntɔ́ dó ɛsín ɖó lo, ɛsín ma nɔ kɛntɔ́. É yi ní ɖó lɔ gbangban gbégbé. Ó gbɛví Mawu lɛ́ɛ. Wɛ jí sín a? Aɖu gbe lɔ da tɔ jí ɖó lo. Ɛsín jí ló nɔ. Jɔbɔ jija ɛ nɔ wa wa wa. Lé kpo ɖé ma ma gí wa nɛ. Ayi tɔ finu. Ayi tɔ finu. Gbangban. Abi gbɛ jí ɖɔ xó da. Gbidi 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 gbidi. Jǐ ka ja dán mi ɖé ma byɔ́ sin mɛ bó wá dǐ ká gló yi. Ah, ɔsɛ lɔ ma wa. Amu lɔ amu lɔ ye ma se gbɛtɔ wa nɛ. Amu drokun holo nɛ. Drokun ma holo nɛ nu mɔ yi gbɔn nɛ wa. E jǐ wlí abɛ́ jí. Ana gbɛ yɛ mɛ. Lama wo de, lama wo de gba. Nu ma ɖɔ káká tɔ fínɛ́ do sin wo mɛ, do gble wo mɛ. Do xɔ mɔ̌to ɖaxó lé kpo ná é zin wo ɖɔ ná lé nɛ. Yé ná yé nyɛ gble mɛ xɔ mɔ̌to ɖaxó lé kpo ná lɔ. Xɔ yɔ mɔ̌to lé sɔ afana kún ma ya. Ɛ? Sɔ afana kún mɔ̌to ma ya. Tɔ fínɛ́ ma mɔ̌to kun mɛ gějí. Ɛ kun mɛ gějí dai. Tɔ fínɛ́ lɛ yi, mi mɔ wo mɔ ɖɔ ele. Mɛ ná cɛ nɛ xɔ. Eye ɖo tɔ fínɛ́ ɖɔ ma yi sɔ aba kɛlɛ ya mɔ. Agěgé a ɖ'é mɛ, wemɛ a ɖ'é mɛ. Ɛ o, ma da yi dó ahwan towe mɛ o. Ma da yi dó ahwan towe mɛ o. O, yé ɖo tɔ fínɛ́ ɖɔ ɛ. Mɛ ɖé mɛ ɖé wa. Gǎn popo a ɖ'é mɛ mɔ. Ɛ wa. O, mi mɔ ní wa tɔ zɔn lɛ bǐ ɔ, gbɛví ɖó xo mitɔn ɖɔ. Ɖɔmu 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 ɖé ɖé mɔ lɔ bɛ tɔ fínɛ́ akowun ká lɔ lé mi lɛ ma gán ɔ mɔ̌to ɖé kpo ná lɔ gbɔn ɔlɔkpa ɖé kpékpé gbɛ jí. E kpa yě ti xɔ nu àjɔ dó. Có mi á ɖu wunya nɛ. Ayo wunya wɛ yě ɖu. Awo. Wunya wɛ yě ɖu. Yé mɛ e gbé yě xɔ kɛkɛ so ɖé mɛ yě xɔ nu wɛ a. Ɛ lɔ ma kɛkɛ gbɔ mɔ̌to. Awo dɛ. Mɔ̌to gbɔ lé ma. Ba yɛ kun gbɔ sɔ ava bi dɛ. Sɔ ava yɛ kun gbɔ ya. E kan we. Sɔ ava mɔ̌to ya. Mɛ yi kɛkɛ wɛ a kun dó nu gan yi bo jló ali bo xwe ali xɔ. Anɔ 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 gbɛ ya. Ayi kun mɔ̌to bo klin dó. O lama wo ɖi kpe ya ɖɔ nɛ. Gbɛví ɖu mɛ jló ya za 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 ɖo ɖiɖɔ. Mɛ mɔ gbɔn wɛ Káláví sín gɔ̌nitɛ́ nukpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. É kpo sí. Mi dó gbe nú ɖokpó. Mi dó gbe nú mi. Mi kú dó lě hwenu. É yɔ lé, é yɔ ya ɖo xó ɖɔ bónú mi ya ɖo mɔ̌ wɛ, mi avɛ́ zɛ lé. Mɛ ká yí gbe nɛ́ nú mi. Ya mɔ to vɔ̌ nú bó ná jɔ gbɔ̌ kwɛ́ gbɔn mɛ. Mɛ ká lɔ nɛ́. Mi sí lɔ̌ ní ǎ. Mi sí lɔ̌ ní kpéɖé kpɔ́n ǎ. Yawudo, Yawudo ɖiké ni. Mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi gbɔ bónú má dó gbe nú mi mɛ e ko nyí ajǎnu canu kénu gunu, ajǎnu ayɔnu, mi dó gbe nú mi bǐ. Ɖɔ lé mi ní kú dó mɛ kpɔ́n kpódó yɛ kpán nǔwa mǐtɔn gblagada mi ko nɔ yí wǎn ná bó nɔ́ kpɔ́n mǐ tɛgbɛ é. É kɔn ɖíe mǐ ko lɛ́ sɛ yá yi, bɔ nǔwa nɛ́ ɔ́, é ka sɔgbe. Ajimɔ gbló nǔgbó zɔn mi. É kɔn ɖíe mǐ wé, gblagada kɔn ɖíe mǐ wá nɛ́. Wá mǐ wá, un hɛn zan ganjí sɛ́ un ɖe mɔ̌, é jɛ ɖo ɖó hǎn jí ɔ́ nɔ vɛ́ agbɛ̌ví káká ɖó gbě ɔ́ ma ɖ'é sí. Gběgbé nɛ́, nú mɔ yi gbɔn nɛ́. Mɛ bó nɔ mɔ lɔ jí ɖo fɔ́n. Alá dɔlɔ mì gbangban gbégbé ɖé ɖa mì dó ya. Toxo mǐtɔn jí, akowun ka sɛ́ un ɖe mɔ̌, é jɛ ɖo. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Yě ɖe nú ma jǎwe ɖo hǎn jí gbe lɛ́ɛ nɔ ɖɔ kín nú we. Yě a? Éo, ma. Mǐ awe a? Hǎn jí gbe wá fí a? É nɔ te, mǐ awe a? Ana gbe jɛ. Un ɖó ná gbɛ́ ayi nú we. É ɖe xlɛ́ ɖɔ ma wo ɖo gbe zɔ mɛ ɖo sigan ɖɔ wú. Xomɔ dúró ɖɔ. Zɔ mi. Toxo sín akpá we tɛ́ xo nukɔntɔn ní kléwún mɔ mɛ ná Yawudo jí, Yawudo ɖɔ bɛ yi ɖɔ mɔ ɖɔ. Mí ɔ́ gban sín osín ɔ́ mɛ ɔ́. Yě zé ɛsɛ mí gblɔ ɛsɛ nǔwiwa ɖo te ɛsɛ galé kpo te ɖɔ mɔ ɖɔ ya do hun zɔn. Mí ɔ́ gban jí ná mɛ lɛ́ɛ ya toví tosi lɛ́ɛ ya hun toví tosi lɛ́ɛ, toví lɛ́ɛ nú wa yí nukún kpɔ́n. Nú mɔ jɔ gbɔn mí ɔ́ gban sín akpá we. Ani anu mɔ ma jɛ ɖɔ yě zán, yě ná nukplɔ́nmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, yě ná zé ɖó te, abǐ fɔ atɛ́ tɛnmɛ ná zé ɖó te, yě lɔ Semaine de l'énergie, bɔ yi go hun sɛ́n jí, n bɛ lɔ mlɔ sa télé gbe, é gbe dé lɔ, é ɖo fifotɔ, é ɖo fifotɔ bɛ yi sɛ́n mɔ jɛ ɖo. Gbɛví bɔ mɛ lɛ́ɛ yě wo ɖo nya, bɔ mɛ yě wɔ zɔn gbɔn, o jǎ zɔn atɔ jí go na va ɔ, é ɖɔ va ɔ, nya tínmɛ nú ayi kékété ɖɔ mí ɔ́ gban sín akpá we bɔ gǎn kɔn tlɔ nukpá dá hun zɔn nú ani gbɛ jí. Gbɛví, é hun zɔn mí ɔ́ gban tɛn jí. Nya mɔ ɖo. O yɔ afa mɔ nu ɖagbɔ nɛ ma. Wɛ dɛ. Nǔblanɔ wɛ. Nǔblanɔ bǐ wɛ. A kan xó byɔ́ bó ka lɛ́ bɛ́ kikɔ mì ya. Akoba. An gbɔ bɔ nǎ ɖɔ xó wɛ sín. Nǔblanɔ bǐ wɛ. É ní bɛ yi. É sɔ́ vodún gbégbla ɖokpó ɖó te nú zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n. Togán Patrice Atanga Guillaume Talon ná yí Benɛ́ to ɔ́ sín zinkpo dó alɔ mɛ. É ɖɔ lé mí ná bló bɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n kpódó sin kpó ɔ́, é ná sá gbɔn hun mɛ nú toví lɛ́ɛ ɖi kanjɔ e nɔ sá gbɔn gbɛtɔ́ sín lanmɛ é ɖɔhun. Wetró kpo nɛ́ bɛ yi nɛ́ ma. Wetró kpo nɛ́ bɛ yi. Kpa ayizɛ́n nɛ́ bló wá yi ɖo azǎn ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ sun mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn. Gbangban gbedegbede. A mɔ sɛ́ dó wɛ sín. Bɔ din ɔ́, kpódó énɛ́ ɔ́ kpó ɔ́, mǐ ka mɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n ǎ. A ma mɔ, sin tó mɛ dó alɔ li. A tunwun fí e nyɛ dɔn zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n sín hwɛ̌ có wá xɔ nyɛ dɔn mɛ ya. Fí e un dɔn sín wá kpɔ́n sín. Hǔn toile d'araignée. Akwɛ́ wɛ un zán bó xɔ kan ɔ́. Akwɛ́ dó zo. Bó dɔn sín ká dɔn bó wá có wá mɔ xɔ ce mɛ o. Xó tɛ́ ɖo a ɖe? Hǔn é nyí ɖɔ lé, bɔ énɛ́ nyí ɖokpó. Zogbɛ́n ɔ́ nɔ cí dó hwenu e jló yě dó ɔ́, yě nɔ cí ma, un ɖo nǔ ganjí wɛ ɔ́, ée mi ja zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n yí sín mǐ sí gbé ɔ́, mi a wlán sɛ́ dó mǐ abǐ mi a ɖɔ sɛ́ dó mǐ gbɔn xóɖɔnúwɛkɛtɛn lɛ́ɛ jí bá ɖɔ nú mǐ ɖɔ din ɔ́, éeǒ, mǐ ja sɛ́n kan nú mi bɛ́ sín hwelěnu jɛ hwelěnu. Ganjí. A mɔ gún jɛ wa. É nyí mɔ̌ ǎ, bɔ hwenu e nyí hwenu bɔ hwɛ ko ɖo vivo mɛ bɔ nǔɖé vá dɔ̌n we ba ɖɔ lé mí a kpɔ́n géé, mɛ gbɔn kɛ́ mɛ sín gɔ̌n ɖé, a nǔ wa lě ɔ́ mí a kpɔ́n géé bɔ a ko ɖe kɔn é ɔ́, hwenɛ́nu wɛ nɔ nyí viwun. Bɔ é nɔ cí. É lɛ́ yi gǎn xo nabí ɖé, nǔ wa ná wó fó bó yi xóxó ba kó wɔn énɛ́ lɔ, hwɛ̌ cóbɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n ná wá. Bɔ a ɖɔ yě zé vodún gbégbla ɖokpó ɖó te nú zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n mǐ ná yi kpɔ́n. Kpínkpɔ́n wɛ nǔ ɔ́ a? Kpínkpɔ́n mɛ nǔ ɔ́ ɖe a? Éeǒ, wlɛnwín e ná bló. Nǔ e a ɖɔ é ɖíe. Wlɛnwín e ná ba, bɔ toví lɛ́ɛ bǐ xwíí ná mɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n bó ná zán dó nǔ ganjí, bɔ é ka ná kpɔ kwɛ́ é. É nyí ɖɔ vǎ xyɔ wɛ a? Ɖó azǎn nabí ɖé mǐ dó gǔdo wá yi din ɔ́, é vá yi káká bɔ kilowatt énɛ́ ɔ́, é yi kpɔ́n 9. A mɔ gún jɛ wa. Din wɛ lɛ́ é wá yi hɔn, bó ɖɔ xó azǎn nabí ɖé ɔ́, é lɛ́ kɔ wá xó ɔ́ jí. Akwɛ́ énɛ́ e è ka yí ɖo mǐ sí nú sun mɔ̌kpán lɛ́ɛ é ɔ́, fítɛ́ mǐ lɛ́ mǐ mɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe? Mǐ ɖo to mǐtɔn mɛ, bɔ togán ɖo kanxo wɛ ɖɔ lé mǐ ɖésú ná ɖó zogbɛ́n ɔ́ bó ná glɔ́n agbɔ̌n, bó ná ɖó zogbɛ́n ɔ́ bɔ mǐ ɖésú ná ɖó kpɛ. Kpɛ e mǐ ka ɖó é ɔ́, nɛ́ ka lɛ́ vá yi káká bɔ é ní ɖo nǔ ganjí wɛ mǐ ná ɖó mǐtɔn kpɛ ɔ́, é ɖó ná ɖe ga kpo ná wɛ, bɔ kwɛ́ ɔ́ ná ɖe kpo nú mǐ, bɔ é ná nyɔ́ zán toví lɛ́ɛ bǐ xwíí. Blǒ demande compteur tɔn égbé din, ɖɔ lé un ɖo zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n ná yí wɛ. Blǒ. Azǎn nabí ɖé ɔ́, nǔ atɔn wɛ jɛ. A nyí ɖɔ lé a ma ɖó xwé towe ɖě gbe a nɔ dɔn é ɔ́, Ní zogbɛ́nhlɔ́n sín kan ma sɛkpɔ́ fínɛ́ ǎ, bó ná ná yí zogbɛ́nhlɔ́n sín compteur ɔ́ sɔ́ ɖó mɛ ɖěvo xwé ɔ́, è nǎ ɖɔ lé hwi ní yi sɔ́ ayǐkúngban wéma mɛ ɔ́ tɔn, è nǎ mɔ bɔ é ná ɖo fínɛ́, bó ná cyán wěma kékété bɔ é ná cyán káká. Ahan, hǔn bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí nyí wǔvɛ́ nú toví lɛ́ɛ. Bɔ mi ka ɖe énɛ́ lɛ́ɛ sín mɛ ǎ, bó ka ɖɔ lé è sɔ́ vodún gbégbla ɖokpó ɖó te nú zogbɛ́nhlɔ́n. Xo ɖé mɔ ɖɔ xo jɛ ɖó te lo ma kɔklɔ wa. Amɔ̌ lě kpo mɔ jí mi ná nya tawun lɔ yi ɖíe. Mɛ ɖaxó Donald Huzu. Alo ní kpɛ jɛ ná Jean-Claude. Ényí bɛ nyí Jean-Claude ma, Jean-Claude Donald, é nyí Donald gɔ. Alo ní kpɛ jɛ ná Hɔnyǐwe gbasa mɔ ní kpé nukún dó myɔ 30 go. Mǐ gbɔ alo kpɛ jɛ myɔ 30 ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ dédé. Ényí yɛ̌ vo ɖɛ ɖo gǎn nyí ná DG ɔ́, alo ní bɛ nyí gǎn hɔnyitɔ́. Alo to mɔ ɖo gǎn ya é. Bɔ bɛ awǔvɛ́ ɖe mɔ se toví tosi lɛ́ɛ ɖo tlala ná ɖo Agbomɛ Káláví kan mɛ hwɛ̌ ɔ́, mi se. Ɖó mi ɖɔ mi ɖɔ semaine énergie, ényí mi ɖɔ, bɔ mi ɖɔ bɔ atɛlɛ, mi ɖó nukún wa, un ɖó nukún wa, nukún é jɛ bɔ wǔ yi mɔ mi wɔ zɔn ajɛ. Mi ɖɔ mi tínmɛ nɛ́ mɛ lɛ́ɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ mɔ dǒ ná sɔ́ ní mɔ jɛ ɖo. Lo ɔ́, yi mɔ ní kpo bɔ mi ɖó azɔn ná wa gbɔn lɛ́ɛ lo. Yi mɔ ní kpo bɔ yɛ lɛ́ɛ ɖó zǐn dó mɛ dɔ̌. Káláví kan mɛ ɔ́, mi ɖɔ mi ɖɔ to ɖaxó titewungbe bɔ mɛ yi commune particulière. Bɔ tokpɔnlaví ɖó Káláví ce mɛ ɖé dlɔ́ yɛ ma myɔ 30 gbele wa. É gɔ̌ cí, é gɔ̌ tɛ́, é gɔ̌ cí dɔ, é mɛ wá wa, é gɔ̌ cí do wa. Bɔ courant gbɔn, é courant kan gbɔn aga. Un gbɔn odo. Courant kan gbɔn aga. Un gbɔn do. Gbɛtɔ́ tíin ɖó glǒ tɔkpá tata é ɔ́. Gbɔ̌ ná ɖɔ. Ɖɔ n'i. Gbɛtɔ́ tíin ɖó glǒ tɔkpá tata é ɔ́. Glǒ tɔkpá ɔ́ Kláto kan mɛ é le. É ma mɔ zogbɛ́n, é ma ɖó vɔ̌n mɛ ǎ, goudron, goudron mɛ nɛ́. Atajɛ gbo, atajɛ fínɛ́. Nɔte, nɔte, nɔte. Glǒ tɔkpá mɛ ɖe. Glǒ tɔkpá é nɔ, é tan glubu. É tan glubu káká gbɔn kpe, gabí agbɛn glubu ayi. Matinu, matinu mɛ nɔ gbugbugbu lɔ gbugbu. É ná zogbɛ́n. É ma ná zogbɛ́n lɔ. Groupe. Ama lɔ groupe yɛ gbogbo nɛ. É dó zo. Groupe la yi ná zogbɛ́n lɔ. É dó zo ná. Groupe mi lɔ. É tan glubu káká káká ɔ. Ɔ gbɔn kpe. Hǔn nǔ babala un ɖo jijɔ. O nyɛ lɛ mi ná mi ayi kɔkɔ lɛ. Mi ɖi mɛ sɛ do. Ɔhagbɛ́ mitɔn abǐ ɔnú mitɔn lɛ. Mi ɖi sɛ do gbɔn gletoxo mɔ ní kpo lɛ mɛ. Ɖo Káláví kan mɛ ɖe a? Ɖo Kútɔ́nú kan mɛ ɖe a? Yi ɖo Kútɔ́nú kan mɛ gǎn tó un nɔ mi 30 mɔ glo. Bɔ mi ka ɖɔ mɔ lé bɛ Wá, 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 wá. Zogbo, Zogbo, Zogbo lɛ́ɛ ɖo kan élɔ́ wɛ, bó xó sú wɛ. Ɖo Kútɔ́nú, ɖo Kútɔ́nú. Ɖo 11e, 11e wɛ nɛ́ ayi. Abǐ Zogbo 11e abǐ 10e. Hǔn e. Ényí mi ɖo Kútɔ́nú nɛ́. Un ɖo ganjí ná mi abɛ yi ɔ́. Mi lɛ́ ɖɔ mi lɛ́ tɔn ami. Mi gba ɖɔ mi ɖó nu e o. Mi ɖɔ zɔn wa, ma gbɛ. Amɔ̌, ényí mi ná dó wa nǔ ganjí ní ɔ́, semaine mɔ mi zé o tɛ́gé lɔ, ɖi mi ná ɖi sa gbɔn. O to lɛ gleto lɛ gleto mɔ ní kpo, ma mɔ mi 30 lɛ wa lɔ, mi ta yi wěma jí. Un bɛ yi ɖɔ, é bɛ yi ɖɔ mi ɖɔ mi ɖɔ mi ɖɔ, yě zé semaine lé kpo ɖo te, ná dó ɖi sa gbɔn o to mɛ, yi mɔ ní kpo ma mi 30 lɛ wa lɔ, mi ta yi wěma jí mɛ lɔ semaine énergétique ɔ́. Gbɛnu wɔ lɔ kpo, akplo mi awa mi. Nǔ ka nyí mɔ̌ ǎ. Wǎ yi gbɔ, wá má ɖɔ ɖěvo nú we. Hwɛndo kan mɛ azǎn mi ɖe ɔ́, hwɛndo kan mɛ ɔ́, zogbɛ́nhlɔ́n e toví lɛ́ɛ dɔn, yě dɔn wá yi xweyǐgbe nɛ́ é ɔ́, ɖo hwɛndo Masɛxwé sín xá mɛ fínɛ́ ɔ́. Zogbɛ́nhlɔ́n sín kan yě dɔn nɛ́ é ɔ́, azɔ̌mɛví xwe 11 mɛ ví, é xweyǐgbe é ɔ́, é mɔ kan ɖo do, bó zé kan yi jǐ bó ná gbɔn glɔ́ étɔn é ɔ́, zogbɛ́nhlɔ́n sín kan wlí. É nyí matíntɔ́. Mɛ gɛ́ ɖɔ. Amɔngun ya. Mi gbɛ xó ɖɔ nú we ɖe. Xó ɖɔ nú we ɖe. Bɔ nǔ e mɔ mǐ ɖe lɛ́ɛ é nɛ́. Bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖésú wɛ ɖo kan xo ɔ́ bó ɖɔ lé mì mɔ zogbɛ́nhlɔ́n ɖo xá mitɔn mɛ géé, bó ɖo zé, bó xɔ kan bó ɖo tintɔn kpé wɛ. Bɔ mi ka zé vodún gbégbla ɖokpó ɖó te, bó dó ɖe wlɛnwín tɛ́ tɔn, bó dó ba sinkɔn ɖě tɛ́? Sinkɔn ɖě tɛ́ mǐ ka mɔ ɖo nǔ ɔ́ mɛ? Éo, é ná kpo ɖe lɛ̌ kúnlɛ́ jí. É mɛ, mɛ ɖaxó Asanu, Asán tɔ ɖé ma. Alɔ ní kpé nukún dó wǔ jɔ nú mɔ ní bɛ myɔ 30 lɛ́ɛ go. Bɛ yi ninɔ gɛn, mi jija gbɔn gletoxo lɛ́ɛ mɛ. Yě ɖo ya ji, yě ɖo myɔ 30 ya ji tawun kɔn nyi tɔ mɛ. Mi lɛ́ ɖɔ mitɔn, un ko ɖɔ báyi. Gbɛví mitɔn nɔ, myɔ 30 gán sín akpá wé gé. Gǎn hwɛ jlɔ́ jí okplé mɔ e ɖo ɖɔ sɛ ga lékpo lékpo mɛ ɔ́, yě ɖo kplé ní gbɛ ɖo azǎngagbe mɔ ní wa nya. Jɛ nukɔn hwɛ̌ ɔ́, yě se gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖo azinkpo jí ganjí, ɖo ahwankpá mitɔn sín akpá wé dédé ɔ́. Amɔ̌ yi gɔ̌ kan ná mɛ ɖě lɛ́ɛ a ɖa. Kan mɔ yi gɔ̌ é yɔ azé gbɛtɔ́ sɔn mɛ ní zé dlɔn mɛ élɔ́ kpɛcɛ ná. Ahwankpá bǐ. État-major lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ to ɖo mitɔn mɛ, mɛ ɖaxó Fructueux Gbaguidi. Un lé kplɔ́ yɔ zé gbɛtɔ́ colonel tɛnmɛ tɛnmɛ dó azinkpo jí nɛ́, ministère de la Défense, DCA, mɛ ɖé ɖu DC, mɛ ɖé ɖu secrétaire, mɛ ɖé ɖu adjoint, sɛ́n mɔ jɛ ɖo. Gbɛví, nǎ alɔ mɔ wɛ mɛ ɖé ɖo azinkpo jí gɛ́n ɖo. Mɛ ɖaxó, nɔ te ya, mɛ ɖaxó Wilfried Adun. Kléwún mɛ. É wɛ nɔ dó fɔn gbe ɖé ɖɔ lé, ényí mɛɖé nyɔ́ azɔ̌ ɖé wa hǔn ní kpé nukún dó azɔ̌ wú bó wa ganjí tɔn. Mɛ lɔ azɔ̌ ná wa, azɔ̌ ná ná nǔɖuɖu. Ɖó azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ hlɔ̌nhlɔ́n e dó dó azɔ̌ énɛ́ wú é ɖe ɔ́, gbe ɖokpó ná tíin bɔ hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn azɔ̌ ná sú axɔ́ tɔn wɛ. Ahɔ́nhún yɛ wa. Hǔn colonel Fréthieu Gbaguidi din ɔ́, kan e ko xo ɖo ahwankpá mɛ ká jɛ fínɛ́ é ɔ́, kan wɛ xo bɔ azɔ̌ ɖésú jɛ axɔ́sú yi jí. Ahɔ́nhún yɛ wa. Azɔ̌ ɖésú jɛ axɔ́sú yi jí bɔ élɔ́ ná, a ka kpɔ́n mɛɖaxó ɔ́, é sɔ ga. É hɛn é ná nɔ ahwankpá nu. É ɖó hlɔ̌nhlɔ́n lɔ. É ɖó agbɔ̌. A mɔ mɛɖaxó ɔ́ jɔ asú, é jɔ asú, é ɖi kankan jí. É ɖi kankan jí bɔ fí élɔ́ lɛ́ɛ así tɔn. É nyí mɛ mɔ̌hunkɔtɔn, a mɔ é jɛ, mǐ jɛ mǐ ɖuɖu sín xwe ɔ́ bónú mɛɖaxó ɔ́ ɖo gbe ɖe sɛ́ dó wɛ ɔ́, a mɔ lě e é nɔ ɖe gbe gbɔn é a? Hǔn azɔ̌ é kpé azɔ̌ bó hɛn ná wa, bɔ é ka wá ɖó jɔdómɛ wú. Yovo ylɔ́ ɖɔ expérience. Ahɔ́nhún yɛ wa. É ɖó gbɔn akpá énɛ́ xwé tɛnmɛ tɛnmɛ hǔn é ɖó agbɔ̌. A mɔ yě gɔ́ kan n'i tlóló, a mɔ gbeta éɖée tɔn tlóló yi. É ɖɔ mɔ mɛ lé yě mɛ e nyí ahwanzɔ́watɔ́ bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ dó afɔkpa slippers jimakplɔ́n mɔ ɖo ahwanwu ɔ́ mɛ, mɔ dó jimakplɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ yě ná byɔ́ yěɖée mɛ bléwún. Ahɔ́nhún yɛ wa. Yě ná byɔ́ yěɖée mɛ bléwún bó vɔ́ yěɖée jɔ azɔn ɖokpó bó to nǔ ɖo akpá yětɔn xwé bónú ényí ɖɔ a nyí ahwanzɔ́watɔ́ e ɖó ná mɔ gǒjíblánú ɔ́, è ɖó ná mɔ ɖo así towe bɔ é ná sɔgbe, è ɖó ná mɔ afɔkpa ɖo afɔ towe, bɔ nǔ bǐ ná sɔgbe, gbǎkún towe ná jɛ jí bɔ è ná mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ din ahwanzɔ́watɔ́ ɖíe, a ɖó ná jɛ xá azɔ̌ e kɔn a ɖe ɔ́. Hǔn nǔ ɖagbe wɛ nyí, bɔ mǐ ná kpa gbe tɔn nú togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛɖaxó Patrice Athanase Guillaume Talon, nǔ ɖagbe wɛ bɔ mi ɖo blǒbló wɛ, bɔ mɛ e ná nɔ tɛn ɖé mɛ é ɔ́, é sɔ́ dó tɛn ɔ́ mɛ mi ka ɖe. Lo ɔ́, nǔ e ɖɔ mǐ ɖe wɛ nyí ɖɔ lé, nǔ e nyaví ɔ́ ɖo fínɛ́ é ɔ́, mɛ e ná sɔ́ dó tɛn ɖé mɛ é ɔ́, é sɔ́ dó tɛn ɔ́ mɛ mi ka ɖe. Nǔ e mǐ ka ná ɖɔ fínɛ́ é ɔ́, gan étɛ́ mɛ wɛ mi ka ná sɔ́ anɔ̌núgbe mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ sú dó? Énɛ́ nyɛ kan nǔ byɔ́. Yě jɛ anɔ̌núgbe sɔ́ sú dó ahwankpá mɛ abǐ ná. A mɔ yě ɖo yě mɛ e ɖo azɔ̌ ɖé wa ɖo akpá ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ sɔ́ sú wɛ ǎ é? Bó ɖo yě jɛ sɔ́ sú wɛ, bó ɖo yě sɔ́ sú wɛ. Mɛ e kɔn nɔ dó anɔ̌núgbe lɛ́ɛ é mɔ kɔn ké ǎ ɖe mǐdɛɛ lɛ́ɛ nɛ́. É mɔ ké ǎ ɖe mǐdɛɛ lɛ́ɛ. Hwetɛ́nu mɛ mi ná sɔ́ mǐ lɔ dó ajo? Bó ná wlɛ́ lé anɔ̌núgbe dó tɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ, ɖó mǐdɛɛ wɛ nɔ zɔ́n bɔ toví lɛ́ɛ nɔ se xó lɛ́ɛ tɛnmɛ. Mǐ kɔn nɔ zɔ́n bɔ toví lɛ́ɛ nɔ se é ɔ́, é kɔn ké ǎ ɖe mǐdɛɛ lɛ́ɛ a? A mɔ nǔ a é? Ee nɛ́, hǔn fí énɛ́ ɔ́ togán, mi kpɔ́n fí énɛ́ ɔ́, bó zé anɔ̌núgbe mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi sɔ́ anɔ̌núgbe ɔ́ lɔ sɔ́ su, bónú nukɔn yɔ, ɖó mi se fɔngbe ganjí. Mi se fɔngbe. Gbangban gbidigbidi. É nɔ nyɔ́ se ganjí. É ná cɛ nɛ́. Togán Martin Moïse ɖɔ ɖe, ɖó mi lɛ xomɛ nú bɛ yi ɖɔ é jɔ gbe jɛ gan gbe. Nú mɔ ná ba yi ɖo ba yi ná jɛ ayǐ ɖo tín ná Benɛ́ɛ ví lɛ́ɛ. É nyí nɛ́ mi ba yi nɛ́. Mi ka gbló mɛ mɔ Izlayɛ́li jɛ gan lɔ lɔ. Nǔɖé ma ná tlɔ́n to ɖé mɛ, abǐ ahwan ɖé ma tlɔ́n to gǒdo ná lɛ́ ná wa nú abǐ terroriste lɛ́ɛ ɖé lɔ. Yě ɖó afɔ ahwan e. Mɛ mɔ ná mɔ gbɛtɔ́ tɛ́ngbé dó zɛ asɛ dó ná. Onú alɛ nɔ mɔ ní ɖó to gǒdo mlɔmlɔ mi ya byɔ́ mi agbɛ́ lɛ́ɛ lɔ. Yě dó gba yě ɔ́, afɔ lɔ ɖé mi ná ɖe nɛ́. Gbɛ̌ mi ka ɖɔ ɖe dédé. Ɖɔ mɔ ɖɔ mi ní wa nɛnú kpɔ́n anɔ̌núgbe yɛn go. Ɖó mi lɛ ní ɖɔ wɛ to lɛ́ɛ dó sí. Mɛ nɛ́ mú ka sí yɛvógbe. Mɛ nɛ́ mú, mɛ nɛ́ mú. Ényí mi zé pourcentage ɖó te, mɛ mɔ ní zé yɛvógbe ɔ́, é ma xéréxéré, xéréxéré, xéréxéré tɔn. É ma su gán mɛ mɔ ní dó anɔ̌núgbe wa. É kpɛn glesi ɖé, glesi mɔ ní ɖó glemɛ lɛ́ɛ gle lɛ́ɛ ɔ́, é ná se gbe mɔ dó mi lɛ́ɛ se anɔ̌núgbe mɔ dó mi lɛ́ɛ á gbe tɔn dó yó lé. Yě dɛ dó zojagě ɔ́ ɖo dɔ̌n, mi dɛ ɖo mi gleta kɔ́xwé lɛ́ɛ nɔ se. Azɔn ɖaxó wa mi lɛ́ɛ tawun, sɛ́nu mɔ jɛ ɖo, mi jɛ dɔn gbɔ interprète. Ajimɔyi, fí énɛ́ ɔ́, un ɖo kpo kanbyɔ́ xwí ɖokpó. Eo, jalě, kɛkɛ, ma kanbyɔ́. Ma wa ɖɛ nɛ́. Ɖó colonel Amosu ɔ́, ée è sɔ́ ɖó zinkpo jí bó sɔ́ ɛ bɛ́ wa ɖɛ nɛ́ ɔ́, éyɛ́ ma Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ nɛ́, é ka to gúdo bɔ è sɔ́ ɛ ɖó fí énɛ́ din ɔ́. É ná tlɔ́n Benɛ́ɛ fɔ́n. Nǔkpíkpé tɔn wɛ a? Colonel mɛ, colonel mɛ. Amosu. É ma to mɛ e. Éyɛ́ to mɛ, éyɛ́ Benɛ́ɛ to mɛ a? È sɔ́ ɛ ɖó zinkpo jí din ɔ́, é gosín to bó wá wɛ a? Kanbyɔ́ xwí ɖo fínɛ́. Din ɔ́, éyɛ́ ɔ́, nǔkpíkpé tɔn jɛ́n è ka sɔ́ sú sɔ mɔ̌ a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é hɛn. Ló ɖɔ nɛ́ ɖɔ mɔ ní nya ma ɖ'é mɛ wa lɔ. É nɔ nɔ mɛ a? È ma nɔ mɛ wa. Amɔ̌ ɖɔ ɖó tó mɔ ɖɔ ganjí wó lɔ nɛ́. A ma ɖ'é mɛ wa, è ma nɔ mɛ wa. Ma wɔ kɛ́ngɛ́ nɔ ya gbɛ́ nɔ. Jó jó hɛn do. Na mi gɔ nya xó lɛ́ vo jí nɛ́. Gǎn hwɛ tlɔ́ dín kplí mɔ e ɖo nya e ɖo lé kpo lɔ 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 lɔ. É mɛ jǎn gbeta kɛ́ngɛ́ to lé blɔmblɔmblɔ mi hɛn mi wa akplo ná. Togán Benɛ́ɛ to lɔ tɔn ɖɔ mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ. Gbé akplo. Ǹjẹ́ mi wá kplo? Ɛkpɛ. Àmì ná xo kpɛ. Mi ná xo ɛ fɔn mi ná xo mi lɔ akplo ní. Sɛ mo jɛ ɖo nǎ nɔ kplɔn yi, ma ná nɔ ka ɖo nɔ kplɔn yi. É ɖɔ mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ. Ɛmɛ ɖe ma ɔ ɖo ɛcɛ singán nɔ. Amɔ mɛ mɔ nɔ ali o klán mitɔn ɖo to ɖawo ɖawo lɛ́ɛ mɛ. Àbí klán mi ɖe yi nɔ aɖu kanji. Na mi na mi ta bra ta bra ta bra. La sumi la yi la. Na mi ma ɖo. La sumi la yi la. É ɖɔ mɔ ɖɔ é mɔ ɖó gɛ́n ɖe amɔ ɖo ali tó gɛ́n lɛ́ɛ jí baga jí. Dasumi la yi la. Ɖó onu gɛ́n ɔ́. Yɛ mɔ ɖó akpa we ní gbɛ lé ɔ́. Sɔ gbe mɔ inú wɔ tó byɔ́ lɔ ɔ́, awutu nɔ, è nɔ byɔ́ awutu. Aliwómɔ jí ɔ́ yi lɔ, é ma wɔ si Benɛ́ɛ to lɔ tɔn su wɛ jí. Yě ka ɖu ɛcɛ, yě lɛ́ ɖu ɛcɛ, ɛcɛ mɔ ka ɖu lɔ, tete ya gba nɔtɛn ɖaxó lɛ́ kpo ná mɛ mɔ ni ó byɔ́ nu ɖu gɛn lɛ. A mɔ ɖó gǎn ya yi, yě ná gba nɔtɛn ɖaxó lɛ́ kpo ná yě ɖo akpɔ ma sɛ. Hwegɛnu ɔ́, mɛ ɖé Mawu ná byɔ́ wɛ nyí ayi mɛ gilɔ mlɔ é ma jɔ wlɛ́ wa ɔ́, a hɛn a nya nɔtɛn ní gbɛ, nɔtɛn gbɛ yě kpé nukún dó go yi. Kó a ɖe mɔ yi ná yi, a do jɛ nǔɖé bɛ́ yi jí, kó yě bɛ́ yi gɛn nɛ. Ná mɔ ɖo. Ajimɔ kú ɖe nǔ bɔ nǔ ɖagbe yɛ, bɔ mɛ e nyí mɛ bo kɔn nɔ fɔ́n mɔ nǔ byɔ́ nú lɛ́ɛ nyí nɔ kan nǔ ɖokpó byɔ́. Ɖó nǔ ganjí wɛ ɔ́, nǔɖé nɔ gbo mɛ bɔ è nɔ bɛ́ nǔɖé. Gbangban gidigidi. Gidigidi. Nǔɖé wɛ dɔn yě bɔ yě yi byɔ́ nǔbyɔ́byɔ́ énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé. Bɔ nyɛ nɔ kanbyɔ́ ɖɔ bǐ xwí ka nyí nǔgbomɛ a? Ɖě lɛ́ɛ sín fɔnlin wú. É ka ɖɔ gbégbé, mɛ bǐ lɛ́ɛ kpó jǎn bɛ yi nǔbyɔ́tɔ́ ya. Mɛ bǐ lɛ́ɛ kpó jǎn gan byɔ́ nú ya. Ɛhɛn, nɔ xwí ma nya. Ɖě lɛ́ɛ tín bɔ fɔnlin ɖe mɛ. Mǐ ɖɔ nǔgbó. Nya ɖokpó tín bɔ nyɛ tunwun bónú a mɔ ɛ ɔ́, é nɔ blá kɔ́la tɔn bǐ bó nɔ dó yovo lɛ́ɛ sín awu, nɔ te, bó nɔ dó yovo lɛ́ɛ sín awu vɛ̌si mɛ nɔ ɖo ayǐ. Mɔ blá kɔ́la bɔ a mɔ gomɛ́ti ɖagbe alɔ ní bó nɔ ayi có ma wɛlɛ. Bó nɔ ahan. Nya nɛ, nyɛ ɛjɔn ɖo nǔ ɖu wɛ bɔ nya wa bló. Bó ɖɔ lé, nyɛ ná nǔ e bɔ ɖɔ nɛ̌ a ɖɔ kpódó nǔ e yɛ sɔ́ bɔ nyɛ mɔ kpó é kpɛ. Alɔ sɔ́ lu gá lɔ. Ayé gbɛmɛ bɔ é kpɛ axɔ́súzɔ́watɔ́ e ɖo bureau mɛ. Bɔ fí ɔ́, wọ́n ná ɖɔ nyɛ ní ná nǔ émí ngbɛmɛ nɔ ngbɔn ná o, énɛ́ ɔ́ nyí ɖɔ bǒ tɔn e wá nukɔn ná gbeɖé kpɔ́n o, ɖó nǔ akpɛ́já nyɛ bɔ é húzú ajɔ̌ n'i, bɔ é nyí ɖɔ ɖokpó énɛ́ mɔ ǎ mɛ. Káká blá azǎn tɔn lɛ́ɛ mɔ ɛ, káká blá azǎn lɛ́ɛ mɔ ɛ, bɔ é ɖokpó bɔ a ka kpɔ́n nǔsísɔ́ é ɖɔ nǔ e dó égbé ɔ́, é wɛ ná dó sɔ ǎ mɛ. Ayǐhɔ́n nukún é ɖo nǔ ɖyɔ́ wɛ, afɔkpa e ɖo afɔ tɔn é kpó. Fɔkpa kú yi ɖagbe ɖagbe ɖé dó. Mɛ mɔ ɖɔ mi lege ná ɖo bɛ bɔtɔ dó, é ɖi te ganjí. Lɔ̌ɖu mɔ mɛ lɔ ma. É ɖi te un kpa kalu wisi gabi. Atún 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 atún. Pɔtrɛ bɛ yi lɛ ma. É kpa kalu wisi ganjí. É wà lɔ̌ɖu te kpɔn. Lɔ̌ɖu dawe. O dawe gbé aná ɖo drɔ̌ mi jɔ tsɔn ɖó ní. Un bɛ ɖɔ ama ɖa wutu jɛ wa angɔ ɖó xo ɖɔ normal. Eyi bɛ ɖɔ mu ɖɔ mu lɔ xo nya abi blɔ ɖo ɖe goyi lɔ mi mi ɖɔ blɔ mɔ ɖo goyi lɔ lɔ. É nyí zɔn. Bɔ étɛ́ ní zɔn wútu bɔ alɔ ma gán bɛ ɖɔ mlɔ nu ɖi alɔ ná din wuli wa propre ɖó yi mɔ ali gán jǐ bǐ wá nu gé. Xó lɔ jɛn nɛ a ɖɔ ɖe nɛ. Gbé ɛmɛ bǐ é jɛ ɖɔ mi gán ná nu ya. Ɛmɛ bǐ jɛn nɛ byɔ́ nu byɔ́ byɔ́ nu ya. Ɖɔ ɖokpó azǎn bǐ ɖe ɔ́, azǎn gagbe mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, ée un tɔ́n sín fí ɔ́ yi Dantɔkpá xi ɔ́ mɛ. Bɔ mɔ nǔɖé bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ é xɔ ayi ce zlɛ́. A mɔ yě mɛ we wɛ, bɔ yě mɛ we lɛ́ɛ ɔ́ ɖěbǔ yě ɖo nǔ mɔ wɛ ǎ. Nyɔ̌nu kɛ́ɖɛ́ we, yě mɛ we lɛ́ɛ ɖěbǔ ɖo nǔ mɔ wɛ ǎ. Bɔ è wǎ sɔ́ mɛ e ɖo nǔ mɔ wɛ ɖokpó, bɔ éyɛ́ wɛ ɖo nukɔn nú yě. A ka tunwun ɖɔ lé mɛ énɛ́ lɛ́ɛ yě gbɛ́ nǔ byɔ́byɔ́ a? A tunwun nǔ e blǒ é a? Yě nɔ yi xɔ nǔ bó nɔ́ sa gbɔn alɔ nu. Ahɔnhun ya yědɛɛ nɔ yi xɔ nǔ bó nɔ́ sa gbɔn alɔ nu, bɔ ɖěe mɛ lɛ́ɛ bǐ xwí nɔ xó sú wɛ mɔ nǔ jlǎ kpɔ́n énɛ́ é ɔ́, yě mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ yě lɔ hɛn nǔ alɔ nu bó ɖo jlǎjlá wɛ bó ɖo xó sú dó é bó ɖo jlǎjlá wɛ. Có yě ba ka mɔ nukúnnú a? Yě ka ɖó nukún a? Ɛ bɔ nǎ yě ɖe é ylɔ́ nǔ axɔ mɛ ɖi ayi ná. Mɛ e nyí mɛ bó nɔ mɔ nǔ, bɔ è sɔ́ ɖó nukɔn bó hɛn yɛ we ɔ́, éyɛ́ wɛ nɔ ɖɔ nǔ ɔ́ sín kwɛ́. Ahɔnhun ya wa, éyɛ́ nɔ ɖɔ nǔ ɔ́ sín kwɛ́ bó nɔ yi ɖo yě sí bó nɔ sɔ́ jó, bó nɔ yí kwɛ́ ɔ́. Gbɔn ya sa ɛ. Bɔ yě mɛ we lɛ́ɛ ka hɛn ɖé. Égbé ló dɛ bɛ nu onu gbígblé. Olo axɔ yě sí lɔ kan gbé sɔ. Abi. Gbangban gidigidi. Nyɛ xɔ o cáná ɖo yě sí fɔ́fi. Cáná. Un xɔ ɖo yě sí. Égbé fɔ́fi lɔ. Ɖó ɖě mɔ yě ɔ́, ɖě yě ɖo nǔ ɔ́ wú gbɔn é ɔ́, é kpácá bɔ a káká bɔ mɛ lɔ lɛ́ɛ ɖo blɛ́blɛ́ yě gbɛ́ nǔ byɔ́byɔ́. Amɔkún jɛ wa. Hǔn mɛ e kpo lɛ́ɛ é ɔ́, ní yě ná si bló gbɔn mɔ̌, é ná nyɔ́. Bɔ nǔ e togán ka ɖɔ din ɔ́ lé è sɔ́ ɖó kpɔmasɛ yɔ bɔ è nǎ cyán yě sín toxo ɔ́ mɛ bó ná bɛ́ yě kpɔmasɛ. Bɔ nǔ e é ka nǔ mɔ̌ ka ɖíe. Mɛ e ná sɔ́ ɖó ali énɛ́ nu è ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ tɔn nyí xó ɔ́. Mi lɛ́ má kɛ ɛsin nyɔnyɔ, ɛsin nyɔnyɔ adɔ sin nyɔnyɔ mɛ nɔ. Éeǒ, é tɛ nyí mɔ̌ ǎ. Nǔ e è sɔ́ dó ali énɛ́ ɔ́ jí, bó ɖɔ mi nɔ kɔn bó kpé nukún d'é wú, bó hɛn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná é ɔ́, è ma sɔ́ bó lɛ́ jɔ ná ó, fí e xó ɖe ɔ́ nɛ́. Ɖó mɛ lɛ́ɛ ɖíe gěgé ɖo yě mɛ, mɛɖé lɛ́ɛ ɖo yě mɛ, yě nɔ mɔ nǔ ǎ, có nɔ byɔ́ nǔ, bɔ gbɛtɔ́ we nɔ hɛn có nɔ gbɔn to mɛ, bó nɔ nǔ byɔ́ wɛ. Gbɛtɔ́ ɖo yě mɛ bó ɖó blɔ̌ é nyí afɔ tɔn, gbɛtɔ́ ɖo yě mɛ bó ɖó blɔ̌ alɔ tɔn. Amɔkún jɛ wa, bɔ yě mɛ blɔ̌ ɖo wǔnánɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, yě mɛ gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔnánɔ, é wɛ mǐ ná ɖɔ, gbɛtɔ́ hɔn ɖo wǔnánɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, amɔ̌ ɖɔ lé, yě kún ná ɖɔ émí ná si ya yi kpɔ́n tlítlí nǔ e nyí nǔ bó ɖo fínɛ́ é tɔn bǐ gúdo. Amɔkún jɛ wa, nǔ e sɔ́ dó yě jí jɛ ɔ́, ní nɔ zɔn tɔ lɔ bó nɔ yi mɔ yě ɔ́, é ná wa ɖagbe nú yě hú ɖɔ lé mi ní lɛ́ nɔ fínɛ́ bó lɛ́ lɛ́ jɔ nú. É ná jɛ nɛ́ gbɛ̌ví mi gbɛ́ gɔ́ gǎn ma nɛ́ ǎ ɖó mi lɛ́ ná ɖɔ kpowun ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ. Acɛkpa ɔ́, nǔjɔnú a wa, sɛ́ nú mɔ é jɛ ɖo nɔtɛn ní gbɛ ɔ́ nɔtɛn ɖagbɔ nɛ́ bɔ é yé gǎn bɛ nyí jɛ gbe jɛ gán gbe, bɔ mɛ ní gbɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi can yě sɔn, ɖó yě ɖɔ nya bɛ ɖo Kútɔ́nu, yě ɖɔ nya bɛ ɖo Kútɔ́nu, nya bɛ ɖo mɛ mɔ ɖo Kútɔ́nu lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě ná bɛ nya dun yɛn. É nyɔ́ ya yɔ klé nɔtɛn lɛ́ɛ vo ɖo anɔ ŋkɔ tó ɖ'ayǐ gbé. Ɖó nɔtɛn mɔ ɖo nɔ ná nɔ o kpó ma tɛ́ nɔ ma hɛn mɛ mɔ tɔn nɔ lɛ́ɛ nɛ́. Abɔ ɖɔ kɛ ya, yě ná bɛ yi ɖo ní sɛ́ mɔ jɛ ɖo hún é hɛn mi dó gbé tɔn ná, acɛkpa sɛ́ nú mɔ é jɛ ɖo bɔ mi bɛ ɖɔ mlɔ nǔjɔnú ɔ́, é yi mi wa gbangban gbeɖegbeɖe gbɛ̌ví kléwún bɔ mǐ ɖo kuntɔn ná kléwún cɛ́jú lé kpo mɛ. Un to nya dó gějí jí ɔ́, pasteur Mawuxóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɔlɔ́ jɛ lě kpoko. Ɔlɔ́ jɛ lě kpoko tó jɛ nyí tɛgbɔ. Yě bɛ́ amǐsa gbo xɔzú gbo gba gbo gri gbo gbogbo gri gbo ɔ́, nɛ̌ è ylɔ́ ɖɔ sín gbɛ, nǔ mɔ jɛ ɖɔ pollution sonore. É gɛ́n gbɔ jɛ amǐsa wlí, amǐsa bɛ́ yi lé ɖó n'i. Amǐsa mɛ, amǐsa bɛ́ yi lé ɖó n'i yɔyɔ̌ hán ɖɔ lɛ́ jí. Ɖɔ mɛ ɖaxó gbɔ. Yi mɔ adɔnɔ ma dɔ amɛ jɛ. Atavu mi to yi to lɛ jɛ gbɔ mlɔ ma dɔ bó lɔ. É kpe. Gbɔn yé ɖo lɛ jí. Ná mɔ ɖo. Ajě mɔ kú ɖe nukpo. Gbe ná kpá nú kpodɔnzɔ́watɔ́ Agbǒmɛ Káláví tɔn lɛ́ɛ. Má ɖɔ yě ɖɔ ényí mɛɖé wɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, ɖo Agbǒmɛ Káláví sín kan mɛ, yě lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ sín, yě ní gosín toxo ɖaxó ɔ́ mɛ, lobo byɔ́ Akásátó kan mɛ, bó byɔ́ Glǒjigbe sín kan mɛ, bó byɔ́ Hwɛdo sín kan mɛ, bó byɔ́ Xɛvie sín kan mɛ, bó jɛ nǔgbéjé jí. Yi lɔ lɛ́ɛ nɛ́. Amɔgun jɛ wa. Ɖě nyí ná ɖ'é mɛ ɔ́. Tlala Káláví, tlala Hwɛdo, tlala Xɛvie. Glǒ-Zinvie kan mɛ. A ɖɔ nú we ɖɔ lé, é nyɔ é bɛ́ sín axɔ́súzángbe. Axɔ́súzángbe zǎn mɛ. Hwenu e é xo gan 10 zǎn mɛ wɛ è nɔ zé xó yí nú micro. Mɔ ba xó sú, wɛ è nǎ xó sú wɛ, vraiment rabababababa, xó ceke rababababa ceke cebe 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 wɛ, bɔ è ɖo xó sú wɛ, bó ɖo xó sú wɛ ɖo mɛ bɔ a d'amlɔ ɖo xɔ towe mɛ ɔ́, é nyí a tɛ ɖo kilomètre 3 dó yě ɔ́, a si d'amlɔ ǎ. Bɔ è nɔ xó sú wɛ zǎnzǎn mɛ. Énɛ́ ɖě mi ɖɔ é ɔ́, nɔ te. Ényí ɖɔ lé Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ jɛ́n ná kpɔ́n mǐ, má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, ényí ɖɔ un tunwun yě mɛ nyí kponɔ nɔ bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ná nɔ ɖɔ nú yě hwɛhwɛhwɛ fí e yě ná gbɔn lɛ́ɛ é ɔ́, ná nɔ ɖɔ nú yě ɖó gěgé ɖé tíin bɔ un to fí ɔ́ lɛ́ɛ bɔ é nɔ jɛ nǔ xó jí gbɔ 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 gbɔ. Pasteur lɛ́ɛ á do nǔ ayi. Nɔ te hwɛ̌. Yá do nǔ ayi. Mawu nɔ ɖɔ Mawu xɔ tɛgbɛ. Ényí ɖɔ lé zǎn é ná kú, bɔ mi ná te amlɔ ma dɔ́ mɛ e xɔ xwé dó xwé mitɔn kpá lɛ́ɛ é, bɔ mǐdɛɛ mi azǐngídi ɖɔ só jí wɛ mi ɖe, émí ɔ́ mi ɖo ɖɛ xo wɛ bó lɛ̌gbá nya wɛ. Alɔ lɛ̌gbá ka ɖo mi ɖésú tɛ́ntin. Bɔ mi gbɛ énɛ́ ɔ́ nya lolo bɔ nǔ ná mɔ ɖo ɖɛ xo wɛ káká bɔ mɛ lɛ́ɛ ná d'amlɔ xɔ yětɔn. Ayǐhɔ́n mɛ lɛ́ɛ ná yi azɔ̌ mɛ ayi. É ná jɛ nɛ́. Nú mɔ é jɛ mɔ énɛ́ bló jí din ɔ́, é jɛ é wlí jí din ɔ́, mɛ e kpo lɛ́ɛ ɔ́, wlí d'é mɛ á ba jǒnɔ yě. Mi mɛ lɛ̌gbɔ́nyitɔ́ e kpo lɛ́ɛ ɔ́, mi kplé. Mi bló kplé, mi bló kplé ɔ́ lo ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n, lo ná ɖɔ nú gbɛ̌ mitɔn e kpo lɛ́ɛ ɖɔ din ɔ́, ényí ɖɔ gan 10 xo zɛ wú bó ɖidó zǎn mɛ ɔ́, mi ɖe xó yí nú ɔ́ síin, bó gbɔ zé gbe mitɔn kɛ́ɖɛ́ ɖo xɔ ɔ́ sá ɔ́, é ná kpɔ́n te. Amɔ̌ zǎn é ná kú bɔ mi ná ɖyɔ́ micro bó ná xó sú ná ɖé bɔ mi ná gbá mɔ ma dɔ́. Ɛ jɛ nɛ́, mi ma ɖo jɛ mɔ we wa. Pasteur lɛ́ɛ, lé kpo mɛ agǐ ɖíe. Mawu ma gbɛ ɛɖe ɔ́ bú wɛ wa. Ɛɖe ɔ́ bú wɛ. Mi ɖó agǔ fí mi nɔ ɖɔ mlɔ tɛ́tɔ́ mi xo ɖɛ mitɔn. Amǐsa mɔ ní kpo lɛ́ɛ ɔ́, yě kún nɔ xo ɖɛ tɛgbɛ, yě kún nyí amǐsa tɛgbɛ. Yě bɛ́ amǐsa tɔn dɛ̌dɛ̌ sɛ́ mɔ jɛ ɖó. Gbé adǎn jɛ́n mi ná wa hwɛ dó ɖɔ Mawu xó ya, bɔ xó lɔ ní dó nyɔ́ nɔ mɛ ya. Anis pépé jí hàn ɖo tó mɛ yi, ɖo tó mɛ ní ba jǒnɔ mi. É má ná mi ná wa ɖɔ gbɛtɔ́ nú mɛ ní wlí dédé nɛ́. Mi gɔ gbigbɔ mitɔn dó, un xo ɖɛ mitɔn sɛ́ nǔɖé mɔ é jɛ ɖó. Mi dɛ ɖo nyí wɛ ɖɛ xó, amǐsa gɔ ɖo nyinya, en bonne et due forme. É má nyí nɛ́ wa, mi lɛ́ hɛn mi wá ɖo ɖiɖɔ. Tɛnumɛ ɖó mɛ ɖé ma hán ɖu ɔ́ mlɔ ma dɔn nɛ́ gbɛtɔ́ gbɛtɔ́ wa. Nú babala nɛ́. Gbɛví. Gbɛgbɛlɛgbɛ. O sɛ́n nya ɖɔ sɛ́n o. Égbé tɔn ma ná wú gán ɖo to wo sín akpá wɛ wa. Mi ná ɖi sa kléwún nya nya sa ɖé kpo wɛ. O dó gěsí ɔ́, mi dó wá yí jǒnɔ mɛ ɖaxó o da kɛ́ te wěwénɔ, bɔ é ná wá kɛ nú kpa dó xota mɔ ní bɛ yí o gǎn ce gogo. Étɛ́ zɔn gǎnjɛ́ dó ko, gǎnjɛ́ ga wlɔ ná bɛ yí ɖo, ná ɖɔ bɛ ɖo gǎnjɛ́ wɔ dó ko tɛgbɛ ya. Vofɛ ɖɛ tɛnjɛ mɛ ná ní dó gbɔn mɛ ɖaxó ní gbɛ. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ dó gěsí é wa ɖe gbe ɖó mi ɖo adɔ gbɛtɔ́ fíá. É nya yi mɛ ɖé gǐn ɖé wa, bɔ a ka gǐ nú ɖa mi lójú nɛ́. En bonne et due forme bɔ a ma ɖe ɖe tɔn wa ɔ́, é kpo sí e. Sɛ́ nǔɖé mɔ é jɛ ɖo. Hǔn gbɛtɔ́ ɖó hudó jɛ ɖó nú mɔ nyi gbɔn nɛ́. É gɛ́n zɔn dó é ɖó azi ayi dó díá en bonne et due forme. Dá kɛ́ ɖo te wěwénɔ. Élɔ́ mi kplá wa agbasa ɖé gbé. É ɖɔ mɔ̌ ɖɔ gǎn ce xo. Étɛ́ wɛ dó nyí ɖɔ gbɛví kabí ajǎma mi wa? O nǔgbó a ɖɔ bɛ o nǔwiwa o gǎn ce xo. Nǔwiwa ɖé wɛ nyí bɔ mlǎxó ɔ́ sɔ́ ɖó te. nú yě mɛ nyí toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná ɖó mɔjɛmɛ nǔ wɛ nyí gan ce xo ɔ́ tɔn. Hwenu e gan towe ka xo é, gan towe xo bɔ a nǎ da zo lo, gan towe xo bɔ a nǎ yi nukɔn, gan towe xo bɔ ali e sú dó we ali lɛ́ɛ ná hun, gan towe xo bɔ kɛkɛ́ a ma xɔ gbeɖé ɔ́, a nǎ xɔ kɛkɛ́ ɔ́. Gan ce xo bɔ a dó gba sín. Gan towe xo bɔ a nǎ xɔ ayǐkúngban, gan towe xo bɔ a nǎ ylɔ́ hwlɛ ɖɔ propriétaire. En bonne et due forme. Hǔn gan towe xo kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ kɛ́ ɖo te wěwénɔ Mlaxó ɖo agbaza fí bɔ mǐ ná yí jǒnɔ tɔn. Mi kú abɔ. Oo, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mi ganjí mɛ. Mi kú dó lě hwenu. Mi dó gbe nú mɛ e ɖó xwé lěhunkɔtɔn é, bó dó gbe nú mi mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ ɖo xwé lěhunkɔtɔn gbe, mi dó gbe nú mi mɛ ɖokpó ɖokpó. Mǐ zé nǔwa ɖaxó ɖokpó sɔ́ nyi te bɔ è ylɔ́ ɖɔ gan ce xo. Ényí gan xo nú sɛ ɔ́, nǔ e ko nyí hudó towe, é ko nyí asú dídá sín é ba a ɖe sín tɛgbɛ, lo ma ko kpé wú ǎ é ɔ́, gan ná xo, gan xo nú sɛ lo, bɔ a nǎ mɔ asú bó da, a nǎ mɔ asi ɖagbe bó da lobo ji vǐ. Mɛ gěgé tíin égbé din, bɔ yě ɖo to ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ mɛ bɔ yě nyí Benɛ́ví, yě nyí mɛwigbéjí ví, lo ɖo to ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ mɛ bɔ é sín akwɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ yě yi to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ égbé din ɔ́, yě zɔnfán tíin ɖo to énɛ́ mɛ ɔ́, yě zɔnfán kan ɔ́ bǐ nɔ hwɛ́n dó alɔ mɛ nú yě, bɔ nǔ e dó yě bɔ yě yi to ɔ́ mɛ é ɔ́, hǔn kwɛ́ yě nɔ yě ná mɔ bó lɛ́ wá da yětɔn xwé ɔ́, yě lɛ́ ɖó ǎ. Ɖó tɛ́ wú? Wezun e ma ka kán dó mɛɖé wú ǎ é, è ma fɔ́n sín amlɔ mɛ ǎ é, è ji we hǔn lɛ̌ vɔ́ hwiɖée vɔ́ ji. Gan towe ná xo nú sɛ́, bɔ sɛ́ ná súnsún nǔ ɖěvo nǔ ɖěbǔ ɖ'é mɛ ǎ. Ɖó tɛ́ wú? Nǔ e wútu wɛ zɔ́n bɔ un zé nǔ wa tají ɖaxó ɖokpó sɔ́ nyi te bɔ è ylɔ́ ɖɔ gan ce xo é ɔ́, é wɛ nyí ɖětɛ́? Vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, zaanɖé din ɔ́, ɖěe yě xweyǐgbe tɛ́nkpɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, CEP wɛ a, BEPC wɛ a, CAP wɛ a, bac énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ gěgé tíin bó ɖo classe d'examen, bɔ yě mɛ bǐ xwíí ɔ́, premier jɛ́n yě nɔ tá ɖo azɔ̌ mɛ. Bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ tá premier ɖo azɔ̌ mɛ é ɔ́, yě ká yi examen, yě nɔ jɛ ayǐ. Mɛ ɖě ko yi din bó ko jɛ ayǐ fɛɛ, bɔ é vɛ́ sín yǎyá kpowun wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ko nyí yɛ sín. Hwi mɛ ɖé a xwe examen mɔ̌hunkɔtɔn hǔn, nǔ wa tají e da kɛ ɖo te wěwénɔ, nyɛ da Cíbógún sín vǐ un sɔ́ nyi te é ɔ́, un byɔ́ mi mɛ ɖokpó ɖokpó mɛ e xwe examen lɛ́ɛ bǐ xwíí ní dɔn dó nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín tɛnmɛ, bónú a vɛ́ nyí mɛɖé lo nɔ wa azɔ̌ káká bɔ hwi jɛ́n nyí mɛ nukɔn nukɔntɔn ɔ́, glɛ̌nzín ɖɔ first, bɔ hwi jɛ́n nyí mɛ nukɔntɔn ɔ́, un byɔ́ we ɖɔ wǎ nǔ wa e ylɔ́ ɖɔ gan ce xo é. Ényí gan towe ka xo ɔ́, azě ma ka si hɛn gblé nɛ́, bǒ ɖó mɛtɔ́ kpecɛ́ mɛtɔ́ ma ka si hɛn nǔɖé gblé ɖo sɛ́gán towe e xo nú we é mɛ nɛ́. Ɖó tɛ́ wú? Hwi mɛ e nyí gbɛtɔ́ wá gbɛ towe mɛ lě, bɔ azɔnfán ɖěbǔ ɔ́ bǐ xwíí gblé ɖo así nú we. Éeǒ, azɔ̌ ɔ́ nɛ́ mɔ nɛ́, axɔ́zɔ́ ɔ́ nɛ́ mɔ nɛ́, bɔ un ka ɖo wiwa é ɔ́, un jɛ nyǐkɔ ɖě ɖ'é mɛ ǎ. Un wá gbɛ ce mɛ ɔ́, gbɛ ce zɔn afín dó mì. Wá gan ce xo sín nǔ wa bó. Awǎjɛ nyɔ́, gbɛví kpaakpaa. É ná nyɔ́ nú we. É ka ná nyɔ́ nú mɛ ɔ́, fɔ́n e nɔ fɔ́n sín amlɔ mɛ. Azě e ɖo tagba dó nú we wɛ ɖo tɔ́ towe xwé, nɔ towe xwé, xwe títí xwe jɛ ɖíe, bɔ a ma ná mɔ gbɛ towe nu ǎ é ɔ́, un byɔ́ we ɖɔ kɛnklɛ́n, kɛnklɛ́n lɛ́ vɔ́ dó nú we. Yě ɖɔ yě ɖɔ ɔ́ ma ɖɔ mɔ̌ ó. Ényí gbɛ towe ma xwe nu, é ma xo ali dó we ǎ ɔ́, mǐ byɔ́ we kpó sísí kpó, bó ɖɔ tɛ́nkpɔ́n bó wá nǔ wa e ylɔ́ ɖɔ gan ce xo é. Gan ce xo ɔ́, é ka nyí mɔ̌ kpowun wɛ mǐ nɔ zé ɖó ǎ. Nǔwa ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ un ko bló wá yi bɔ è ɖɔ nyǐkɔ ɖyɔ́ɖyɔ́, nyǐkɔ ɖyɔ́ɖyɔ́ gbɛ towe mɛ nú a wá gbɛ towe mɛ, bɔ gbɛ towe ɔ́, é ná ná nǔsínsɛ́n ɖagbe, hwɛ ná ná sínsɛ́n ɖagbe ɖo hweglɔ́ fí. Bɔ è mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ ɔ́, é xɔ zohún, é gbá xwé, é ɖó dɔkun gbɔn ká mɛ, é ɖó nǔ e wa gbɛ sɛ́ dó é ɔ́ bǐ xwíí, é ɖó vǐ bɔ é ɖó asi bɔ nǔ bǐ ɖ'é mɛ ɔ́, tunwun tɔn ɖɔ é fɔ́n dó éɖée wú, bɔ gan xo nú we jɛ́n nyɔ́, nukɔn yi ka ná tín nú we. Yá zǐn kan mitɔn ka jɛ mi tɔrɔ dó tawun alǒkan mitɔn lɛ́ɛ. Ényí è nǎ mɔ da kɛ ɖo te wěwénɔ, un jínjɔ́n CEG Ajǎgbó. Un jínjɔ́n CEG Ajǎgbó. Akásátó sín kanmɛ nɛ́ mɛ. Akásátó sín kanmɛ, hwɛ mɛ nyí mɛɖé bo gosín Kútɔ́nu lo wá jɛ Mise Sɛ́tó ɔ́, carrefour jí fínɛ́ ɔ́, vɛ̌ ɖɔ zěmijannɔ e fínɛ́ ɖěbǔ ɖɔ mì xweyǐgbe CEG Ajǎgbó bó. A jɛ CEG Ajǎgbó ɔ́ hǔn, xúxú alǒkan da tɔn 60 16 30 20. Un ɖɔ 60 16 30 20. 76 30 20. Ényí togúdo a ɖe ɔ́, lǒ zín e nyí code mǐtɔn Bénin tɔn +229 ɔ́, bó zín 76 30 20 nɛ́. Éeǒ, adɔ̌kíjé nú gbɛ ɔ́, e è ylɔ́ ɖɔ WhatsApp é ɔ́, numéro ɖokpó énɛ́ ɔ́, a hɛn a lɛ̌ xúxú bɔ é hɛn ná yi we ɖ'é jí. Numéro ce WhatsApp jí nɛ́ mɛ. WhatsApp jí nɛ́. Numéro ce WhatsApp wegɔ́ ɔ́, é nyí 69 34 54 97, 69 34 54 97. Ganxónúsɛ ɔ́, é nɔ dó alǎ gbe ǎ. È zé kpozin dó gan wú ɔ́, é nɔ ɖi ɖɛ̌ hú gǎn è zé zin dó alǎ wú. Hwɛ nyí mɛɖé bó ɖo togúdo din, bɔ a ma ɖó vǐ ǎ. Asú ɔ́ nɛ́ a ɖó nɛ́, yovósú ɔ́ nɛ́ a da nɛ́, bɔ nǔ bǐ gblé ɖo gbɛzán towe mɛ. Nǔ ka gblé ɔ́, a ka wá ényɔ́watɔ́ xéɖéxéɖé ɖi Daakɛ́ ɖo te wěwénɔ ɔ́ gɔ́n a? A wǎ gɔ̌n nyɛ tɔn ɔ́, nyɛ ɔ́, vodún wěwé un ɖó é ɔ́, é wɛ nɔ kíjé adɔ̌ nú gbɛzán mɛtɔn, bɔ gbɛzán mɛtɔn nɔ xo ali. Gbɛzán towe ka xo ali ná zě kanblá we bǒ kanblá we ɔ́, gěgé tíin bɔ yě nɔ zé. É nyí nyɔ̌ná mɛtɔn gbégbé è ɖi placenta towe, placenta yovo ylɔ́ ɖɔ. È ɖi ɔhɔn kan towe ɔ́, è ɖi é ɔ́. É o tunwun nyɛ tɔn ɖɔ hwi ná nyí nǔlěwatɔ́, hwi ná nyí nǔsú ɖaxó, bɔ è zǎ avɔ wiwi lo lílɛ́ jɔ ná ɔ́, mǐ mɛ Daakɛ́ ɖo te, mǐ nɔ yi zǎnvá jí lo nɔ ɖe mɛ sín gɛdɛ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Mi nɔ wa ná, mi nɔ nya zǎn jí ɖɔ mi ɖe. Mǐ nɔ yi, mǐ mɛ e nyɔ́ bló lo nɔ ɖe gbe dó, ényɔ́watɔ́ baɖabaɖa ɖatɔ́ bó hɛn nǔ gblé ɖo hwɛndo mɛ tɔ́. Amɔ̌ é nyí nǔ blabla dó sintɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, a yi mɔ élɔ́ ɔ́, gbɛ yětɔn ɔ́, é nɔ nyí gbɛ ɖagbe ɖé ǎ. Bɔ hǔn mi nɔ yi dɔn. Éeǒ, jǒ xó énɛ́ dó, énɛ́ ɔ́, Fí énɛ́ ɔ́, fí énɛ́ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ lé, mi nɔ yi dó akpá nú yě bó nɔ ɖɔ. Akpá wɛ a, nyɛ ɖo akpá ɖě dó ǎ. Ényí hwi bɛ nyí mɛɖé bɔ a zě kanblá we bǒ kanblá we ɖo togúdo wɛ a? Fí ɖěbǔ a ɖe, Benɛ́ to mɛ fí a ɖe a, mɛwigbéjí fí ɖěbǔ a ɖe ɔ́, a zě kanblá we hǔn, tɛ́nkpɔ́n bó mɔ Daakɛ́ ɖo te wěwénɔ. Xúxú alǒkan ce +220, 229, 60 16 30 20. Un ɖɔ +229 60 16 30 20. Vɛ̌ xúxú alǒkan énɛ́ ɔ́, Daakɛ́ ɖo te ná yí we kpódó xomɛhunhun kpó. É ka nyí énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Agǔn ma kan fá, é nɔ kan lo nɔ kíjé. Mi gɔ jɛn ɖo é kɛ lɔ akpá we tawun. É ná cɛ. Ényí mǐ ná yi agǔn ma kan fá jí ɔ́, gbɛmɛ fí ɔ́, ényí gbɛhanzan ayǐjɛ é fan ahwan lo ɖu ɖ'é jí ɔ́, è ɖe fá kpo ɔ́, é ná ɖu ɖo ahwan jí. É ná cɛ ná mi, mi ɔ́ tó yi mɔ mi nyɔ́, mi ɖo mi ta ná. Yɛ wá jí mi, mi nɔ wá jí. Ényí gbɛzán gbɛtɔ́ tɔn ma xo ali ǎ hǔn, è ní tɛ́nkpɔ́n bó zɔ́n fán Daakɛ́ ɖo te. Fítɛ́ mi ka ɖe? Nyɛ ɔ́, ényí è nǎ mɔ Daakɛ́ ɖo te wěwénɔ ɔ́, un ɖo Sózé Ajǎgbó ɖo Akásátó sín kan ɔ́ mɛ. È wá jɛ́n nyí ɔ́, è nǎ mɔ bɔ gbɛ mɛtɔn ɔ́, é ná jlɔ́. Adumɔ kúrò nú gbadɔ, ma kanbyɔ́ mra xɔ ɖɔ hwetɛ́nu wɛ nǔwagan ce xo ka bɛ́? Nǔwagan ce xo ɔ́, ganxixo e mɛ a ɖo sisi wɛ din é ɔ́, é bǐ bɛ́ din wɛ. Azǎn donu vovo ɛnɛ wɛ nǎ bló ná. Bɔ a ka wá nǔwagan ce xo ɔ́, a ɖǒ acɛ bó ná yí nǔ gěgé gěgé. A ko wá dɔ̌n, nyɛ Daakɛ́ ɖo te wěwénɔ, un ɖó secrétaire bɔ é nɔ yí mɛ nú mɛ ǎ. Ɖó azɔn jɛ lobo yi dotóxwé, bónú dɔ̌tɔ́ ɔ́ kpɔ́n we, bónú é wlán nǔ nú we, bɔ é jɛ ayǐhɔ́n tɔn gbe, bɔ dɔ̌tɔ́ énɛ́ ma tínmɛ nǔ nú we sɔ́ jɛ akpáxwé e ná tínmɛ jɛ é ǎ ɔ́, é nɔ zán gbɔ wɛ. É nɔ zán gbɔ wɛ. Nyɛ ɖésú wɛ nyí dɔ̌tɔ́ nyɛ ɖé tɔn lo nɔ kíjé gbɛdɔ́ kpó gbɛtɔ́ tɔn bó nɔ zé gbɛtɔ́ ɖó ali jí. É ná cɛ nú mi Daakɛ́ ɖo te, ganmɛ zɔ́n mi ɖɔ wá ɖo fí bɛ́, mi ná lɛ́ wá ɖěvo dandan ɖě ɖě jlá kpé. Mi ná gosín dǒgesíwé sín akpá we bó ná yi nǔnywɛ́ ɖěvo jí. Nǎ ɖɔ nú mɛ ɖaxó e ɖo mɔ jí dɔ̌n ɔ́ ní dó alɔ mǐ bónú nǔnywɛ́ ɖěvo ɔ́, mǐ ná yi akpá tɔn we titewungbe kpódó. Ganjí nú wa mǐtɔn gbɛ kpo ɖó nukɔn nya ɖo akpá we gblagada tɔn mɛ, nǔnywɛ́ ɖěvo ɖíe mǐ wá yi ná dó sun ta ná ló ɖɔ amɛ kpɔ́n ɖɔ mrɔ ma gǎn cɛ wa gbá mɛ kpɔ́n nú mǐtɔn kɔn dó nɔ nǔnywɛ́ ɖěvo ma yí. Un dó fɔ́n gbe wɛ kpɛn gúdú gbɛ sɛ́ ɖɔ ta ní kɔ nú mɔ nya ɖɔ nɛ́ bɔ gbɛví dó ɖɔ mlɔ xó tɛ́ tu ɖɔ nú nya ɔ́. Mi jó e dó nú ma kɛ nú kpa go ní nɔ. Égbé ɔ́ mǐ ná kɛ nu kpa tu ama mɔ ylɔ́ ɖɔ gbayɛ. Nú mɔ ylɔ́ ɖɔ nɛ́ gbayɛ ama dɛ́ nyí ní lɔ ma gi. Gbɛví lɔ nú mɔ gi. Osúlu jɛ́n ná ɖu. Ama gégé tɔn kpali wa. É kpín ayi. Ɖɔ mi ɖɔ. É kɛ nɔ tu mi sɔ kplɔn azǎn kɛtɛ. Dá va kú gbeɖé ná kpo ǎ. Ɖó é ɖɔ mi byɔ́ zunkan mɛ. Un ná ɖo ama lɛ́ɛ kpɔ́n. Un ɖo xó ɖɔ kpó ama lɛ́ɛ kpó. Mi hɛn nyɛ ɔ́ tia mi. Mi bó fɛ lɛ́ɛ tɛnmɛ dó mɛ. Gbɛví gbɔn ní ayi. Ama ylɔ́ ɖɔ gbayɛ ɔ́ xwɛ tɔn agba mɔ̌hunkɔtɔn. Gbe alɔ gidi a nɛ. Ama énɛ́ ɔ́. A nɛ gbɛyɛ mɛ. Ama énɛ́ ɔ́. E ma lɛ gidi wa. Ɖe a ɖo mi mɔ tɛgbɛ sín a ɖɔ mi yɛ kún tunwun o. Mɔ̌ a ɖɔ é nɛ́, ma sɔ́ lin d'é mɛ ó. A ɖɔ émí yɛ kún tunwun ó. A ɖɔ gbɛ yɛ wɛ. A mɔ hun yɛ wɛ. Nǔ e a tunwun wɛ ɔ́, è ɖɔ lé sɛ́ nɔ ɖɔ xó bɔ ta nɔ kɔ́ ǎ. Sɛ́ ɔ́, é wɛ bló ta ɔ́. Sɛ́ sixú ɖɔ xó bɔ ta kɔ́ gbeɖé ǎ. Mɔ̌ un ɖɔ jí. Gɔ̌ mɔ̌ lɔ ɖɔ nɛ́. Mɔ̌ un ɖɔ. É jɔ hun ta kɔ́. Merci. Avakugbe ɖě ná xɔ. Gbɛ yɛ mɛ. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn nú? Mi ɖo ganjí ɖo Mawu sín nyǐkɔ mɛ. Éyɔ. Gbayɛ. Ama ɖé wɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ gbayɛ. Gbayɛ jí wɛ mǐ ján ɖɔ xó ɖó kléwún ɖo égbé. Mɛ ná nu nyɛ zizɔ tɔ ɖé jí gbɔn mú jaja. Mɛ tɛ́ ná we bɔ é ka zin ɔ́. Ama nɛ. Gabina. Ama lɔ nɛ mɔ. Nyǐkɔ tɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ gbayɛ. Gbayɛ. A mɔ ɖɔ que sɛ́ e ɖ'é jí lɛ́ɛ ɔ́, kpɔ́n ɖě e cí gbɔn hwɛ̌. É ɖó nyi lɛ ɖe. Nyǐkɔ wɛ tínmɛ. É ɖó sinɛ kun. É nɛ́. A mɔ vi kpikpɔ́n vi ɔ́ mɛ kpó. Nyǐkɔ wɛ ná tínmɛ nǔ e nyí tɔn. Mǐ ná bɛ́ sín gbayɛ ɔ́ jí ɖó nyǐkɔ ɖě e nyí ɔ́, tínmɛ wɛ é nɔ ɖó. Ganjí. Ní ɖɔ mǐ zé gbayɛ ɔ́, kwín e ɖo ta tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ba glacéma sɔ́ gɔ́ ná. Glacéma mǐtɔn lě. Ganjí, glacéma mi lɛ́ ɖɔ. Ɖě nyí nǔ bɔ mǐ nɔ ɖu, mǐ nɔ ɖɔ glacéma, glacéma. Gbangban gudigudi. Fí ɖo zone ɖokpó ɖokpó nɔ ɖɔ nyǐkɔ ɖě jló nú ama lɛ́ɛ. Sinon ama ɖokpó jɛ́n wɛ, nyǐkɔ lɛ́ɛ wɛ nɔ wá changer kpowun. Énɛ́ ɔ́ ɖɔ é hɛn nǔ gblé ǎ, nú é bló ɖó. Mǐ ná ba glacéma ɖ'é jí. Étɛ́ wɛ glacéma ka ján wa? Ényí ɖɔ nǔɖé wá gɔ̌n mǐtɔn ɔ́, glacéma ná nɔ fá nǔ ɔ́ hwɛ̌ cóbó ná nɔ sísɛ́ dó. Hǔn glǒ wɛ é nɔ bló. Fí e nyǐkɔ tɔn tɔ́n ɖe ɔ́ nɛ́. Eye gɔ glacéma ná lɔ. Nú mɛ ná nɛ. Nǔ ɖě sɛ́ dó we ɔ́, tu ní ɖɔ cakatú mɔ̌ wɛ è da dó we. Éwo, nǔɖé wɛ è ɖe sɛ́ dó we vla bɔ é ná nyí nǔ bó ná jɛ vǐ kpó asi kpó jí vla nɔvo ɔ́, glacéma wɛ ná fá nǔ ɔ́ hwɛ̌. Bɔ ní un ka ba glacéma bó gɔ́ nú gbayɛ ɔ́, nɛ̌ ná sa gbɔn? É jɛ́n ɖɔ nú we gbé un jǎwe hǔn. Nɛ́ ɖɔ mǐ zé gbayɛ ɔ́ sín kwín ɖo ta tɔn, bó zé glacéma ɔ́ jɛ jǐ tɔn, mǐ ná kúsú. Mǐ ná kúsú. Ou bien ɖɔ mǐ ná ɖa, è nɔ lɛ́ ɖa. We lɛ́ɛ bǐ ɖo possible. Gbangban gbeɖegbeɖe. Bɔ è nǎ ɖa atákpa ɖokpó ká yi glɔ̌ ná. Un ɖɔ atákún ɖokpó ǎ, atákpa ɖokpó, atákpa ɖokpó ná yi glɔ̌ ná, masin ɔ́ bɔ è nǎ ɖa, bó ná ná vǐ kpó asi kpó bɔ é ná nu. Bɔ mi ɖo ayǐ ɔ́, mi ná kpɔ́n ɖɔ que ɖě è nɔ ɖɔ nǔ jɛ mɛ jí vawun. Éwo, è sɛ́ nǔ dó vǐ lě bɔ é kó xɔ jɛ ayǐ bó ɖo sú xó wɛ, fítɛ́ mi ɖe bɔ è nǎ ylɔ́ we kpó zǐngídi kpó ba wá ɔ́. É ná vɛ́ wǔ. A mɔ walɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe ǎ. Ényí ɖɔ è sɛ́ nǔɖé dó we ɔ́, glacéma ɔ́ nɔ yí. Bɔ kwín e ɖo ta nú nǔ ɖě ɔ́ ɖě mǐ ɖɔ ɔ́, éyɛ́ wɛ nɔ gbá dó. Fí e tínmɛ ɔ́ ɖo gbayɛ nyí ɖe ɔ́ nɛ́. Gbayɛ nyí ɖe ná hɛn, é nɔ gbá kpé. É nɔ gbá lɛ́ dó. Wɛn sɔ́ nɔ jɛ mɛɖé wú ǎ. Mɛɖé wú ǎ, ee nɛ. É nɔ gba nǔ dó wɛ. Ee nɛ. Nǔ gba nǔ wɛ. É jɔ lé ko lé mi sɔn mi a? Xó jɔ xó wɛ. Mǐ ní zé wegɔ́ ɖó kan e nɔ xo mɛ ɔ́ jí. Mɛxó sín gbe wɛ mɛ mǐ ɖɔ dó. Ee nɛ. Kan xo mɛ. Kan xo mɛ. È sɔ́ nɔ ylɔ́ nyǐkɔ dan tɔn ɖo kan énɛ́ mɛ ǎ. Un nɛ́ ɖɔ kan xo mɛ ɖé vla nɔvo ɔ́, gbayɛ ɔ́ sín ama kpó ajangún. Étɛ́ mi ɖɔ ni ama wɔ wɛ lɔ? Fɛ́n wɛ nɔ. Ah, fɛ́n ni ɛ, ọgbọ́n mi awɔ lɔ lɛ. Ajangún sín sísɔ́ kpó ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná só ama ɔ́ kpó fɛ́nyɛ́ ɔ́ kpó, bɔ é ná ɖo xɔ mǐtɔn sá. É hán. É hán. É tínɛ. É nyí fɛnnyɛ́ ɖě a nɔ mɔ kpowun lɛ́ɛ wɛ. Eye wo ka ɖɔ be tínɛ, é tínɛ ya. Xóxó sín tan mɛ wɛ mǐ ɖe bó xó ɖɔ wɛ. Mǐ ɖo yɔ̌yɔ́ mɛ ǎ. Fɛnnyɛ́ xóxó ɖé wɛ. Mbɛ yi fɛnnyɛ́. É ɖo bɔ ná fɛnnyɛ́ glugan nɛ. Ah, mi sɔn, mi sɔn, mi. Bɔ mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ ní kan wɛ xomɛ ɖé vla nɔvo ɔ́, è nǎ wún amasin énɛ́ ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ ná nu. Ní ɖɔ é ná só kpódó gbayɛ ɔ́ kpó. Gbayɛ ɔ́ sín ama kpó. Fɛ́n ajangún ɔ́. Ajangún ɔ́, è nǎ só bó ná dó go bɔ é ná ɖo xɔsá. Bɔ ní kan wɛ xomɛ ɖé vla nɔvo ɔ́, è nǎ wún bó ná ɛ bɔ é ná nu. Só abǐ è d'é jí abǐ? Só abǐ kpɛɖé jɛ́n mǐ ná zé hɛn ɖó te ná. É nyí ɖɔ sukpɔ́ wɛ ǎ mɛ, kléwún ɖé ɖě ná hɛn nǔ ɖó te bɔ é ma ná gblé ǎ. È nǎ mɛ ɔ́ nú é nu ɔ́, é nɔ zaan ɔ́ mɛ ɔ́ ná vi. É ná vi aɖǐ e è dán ɔ́ có dó alan mɛ n'i ɔ́, é ná vi bǐ. A ka vi aɖǐ ɔ́ tɔn ɔ́, a ko gblé dan. Ɖó aɖǐ ɔ́ wɛ nɔ hu mɛ. É wlí hǔn mǐtɔn ɔ́, É wɛ nɔ seri káká bɔ è nɔ wá nyí kúkútɔ́. Nǔ ka ná nyí mɔ̌ nú mǐ ǎ, hwɛndo mɛ ɖó ná fá. Sín gan ɔ́, mǐ fɔ́n bó ɖo xixo wɛ. Donc, é nyí ama mɔ bɛ gba yɛ gɛn lɔ sín amɛ tɔn kpódó ajɔfɛn ní ajagun ya so bí gbada gbɔ. Kpowun. Yɛ mɛ nɔ ɖu. É ná ɖó nǔ mɛ bɔ é ná ɖo xɔsá. É hwenu e nǔ wa mɛ a si wá bló ǎ, é ná kó así towe. Nǔ wɛ nɔ sɔ́ cóbó nɔ ya ahwan ma. A ma hɛn tú. Gbɛtɔ́ ɖó abɛ jla. Ɖó abɛ jla wɛ. Ní mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá tínmɛtɔ́ ɖokpó ɔ́ jí. Atɔngɔ́. Atɔngɔ́ jí mǐ nɛ́ o. Atɔngɔ́ jí ɖé mǐ wá é. Ényí ɖɔ mǐ mɔ kpayɛ ɔ́, mǐ mɔ complet tɔn. Ama ɔ́, è nǎ hɔn kpó ɖɔ kpó. Mǐ ná zán ama ɔ́, bó ná zán atín ɔ́, bó ná zán kwín e ɖo ta tɔn é, bó ná lɛ́ zán ɖɔ tɔn. Complet tɔn nɛ́ o. Complet tɔn wɛ mǐ ná zán. Étɛ́ ná wa yi lɔ le? Bɔ mǐ ná zé atákpa tɔn ɖ'é jí. Mǐ ná lɛ́ kɔ ɖó fí énɛ́ ɔ́, nǔ e nyí ɔ́, a mɔ ɖě mǐ ɖe fí din ɔ́ a? É hɛn ná byɔ́ fí bó jɛ tú da jí. Tó ɔ́ ná ɖɔ nǔ. A mɔ kpɛ́n ɔ́ ná jɛ wútu towe ǎ. Nǔ e mɛ é ɖe ɔ́, nǔ e jɛ jí ɔ́, é ná mɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ gba to. É bló braquage. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ nɔ hɛn nǔnywɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖó te. Àmọ́ mi bɛ ɖɔ la, eyi ɖɔ mlɔ ɖi kɛlɛ jɛ bodo ka bɛ jɛ ji lɔ, ɔsɔn mɔ ena wa lɔ, eyi nɛ. Ma ya détail lɔ mɛ nɔ. Eo, détail énɛ́ aussi. O, mɛ kpɔ́ntɔ́ ye ma ya détail nɛ mɛ gɛ wa. A ko ɖo nukún ɖó. Eke pɛ ma. Nukún ɖó. A nukún ɖó mi lɛ lɔ. Mi a ɖɔ bɔ. Mi a tun. Mi a ɖɔ. A nǎ tunwun wɛ a? É kpɛ kutu kpɛ. A tunwun gbeɖé gbɔn a? Ɖó é tunwun énɛ́ ná gba to. Àmọ́ mi lɛ, mi lɛ amɔ. Mi lɛ amɔ. Eo, mi dɛ la to, mi dɛ la to. Vieux sage wɛ nɔ ɖɔ. Mi dɛ la to. Vieux sage wɛ nɔ ɖɔ. Mɛ ɔ́ ɖó ná ɖó nǔnywɛ́, nǔnywɛ́ tɔn ná zɛ. É ná jɛ, é ná jɛ. É ná nɔ nɔ nǔ gblégblé mɛ ǎ. Amɛ ke mɔ gbɔn ga é ma wa xomɛ wlé zo ɖi kpékpé ǎ o. Èyí xomɛ wlí mɛ, àbí akɔnfɔn mi mɔ ɖɔ ga yi ɖe. É ma wa xomɛ wlí zo ɖi kpékpé. Ní xomɛ wlí mɛ ɔ́, nǔ ɖě mǐ zé ɖó gomɛ ɖ'ayǐ ɔ́, ɖě mǐ só bó zé ɖó gomɛ ɔ́, nɛ̌ kpɛɖé. Bó nɔ te bó kpɔ́n, é ná vɛ́ sín ɖɔ hwi wɛ ɖó nú mì bó flá sín. Xó lɔ nɛ. Dava kú gbeɖé ná ko ǎ. Susi glegbenu kpɛví túkítúkí. Wǔhlú ga ɖé sín gbele. An bɔ ɖe ti fɔ ma mɔ yi lɔ ama lɛ. Eyi nɛ. O mɛ lɛ o nukún ɖó ayi ɖó ná ni mlɔ jɛ ye o. É ma wa jɔ gbasa wa. Mi ylɔ nɛ. É ná wa ná nu mi seulement é jɛ ɖo. Ma ɖo kplɛ se ɖɔ mlɔ ni mlɔ to kété jì fi ɔn ti se kpanu. Mi ɖe ti nya mi gbɔn jo mi din. É kɛ mɔ ɛ mɛ ɖe ma yi mɔ ɛ lé o ji yɛ nu ya o kété kété jì fi ɔn ti se kpa. Ama do adɔ mlɔ mlɔ yi na. Gbɛvi gbɛgbɛlɛgbɛ. O ajimɔ kúrò. Dava kú gbe mi o mi ɖo o kléwún ná sɛ to mi ɖo gbe wa tɛ mi ɖo kléwún ná sɛ to o to ɖo mɛ tɔ mɛ kpɔ́ntɔ́ mi ɖo mi ɖo nu ta nu wa mi nɔ. Xó jɔ xó mi ɖɔ. Mɛ e nɔ kpɔ́n mǐ azǎn jí azǎn jí lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ko nɔ kpɔ́n télévision xwé Édɛ́nu ɔ́, mǐ xo jǐdɔ́ ɖɛ n'i ɖɔ jǐdɔ́ tɔn ná nyí káká. Amǐ acɛ. Ɖó édɛ́ wɛ tíin bɔ mǐ tíin. En bonne et due forme. Mɛ e ɖó xwé ɔ́ lɔ ɔ́, mǐ lɛ́ xo ɖɛ ɖokpó ɔ́ n'i. Kplégedi. Ɖó ɖagbe wɛ ná ɖe bó ná kpé nukún xwé ɔ́ bɔ é ná ɖó nukɔn yiyi. Gbangban gbeɖegbeɖe. Benɛ́ to e mɛ mǐ ɖe ɔ́, togán e ɖo to élɔ́ sín ta nu, mǐ xo jǐdɔ́ ɖɛ n'i. Amǐ. Bɔ alanmɛ ná syɛ́n, hunsin ɖagbe wɛ ná nyí étɔn. Sɛni wɔ jɛ. Bɔ é ná wa to ɔ́ zɔ́ bɔ é ná yi nukɔn. Azɔ̌ e wú é ɖe ɔ́, é ko wá jɛ fí ɖé ǎ mɛ. É ná wa. É ná wa káká ɖó azɔ̌ syɛ́nsyɛ́n wa wɛ é ɖe. Nǔ e bló é ɖe ɔ́, mɛ ɖé sixú bló ǎ, ɖó mɛ e ɖó ta syɛ́n ɔ́, mɛ e tlí ta mɛ ɔ́, é wɛ nɔ wa nǔ syɛ́nsyɛ́n. Mǐ dó gbe tɔn n'i. É ná jɛ lɛ bɔ. Dava kú mi azɔgbe to ɖe mɛ kpɔ́ntɔ́ ɖɔ blé ma fifi e dɔ ji wa mi gbɔn wa gbɔn yɛ kan mɛ mɛ dó gbe ɖa. Sɛfɛnɛ o ke dudu wa na ɖɔ lɔ ni ɖo nɔ sɔ ganjí mɔ bɛ lo ɖo Mawu ná kpɔn sɛn mɔ jɛ ɖo atukpɛ expédit Mawu ná kpɔn mɛ ní gbɛlɛ Charles Couture, haute couture style ancienne wa gblé bɔ bɔ o mɛ na xo mi tɔn mɔ yi lɔ ɖɔ mɔ Achiloston haute couture style. Élɔ́ é ɖo kpaví lɔ jí fɔ́n ɖo agbangba ní anya ajɛ kpó ta ná bɛ́ ní ayi ce jí ka lɔ mɔ ɖo gudrɔn jí ɖo yɛ gbɛtɔ́ tó tó jɔjɔn ɖé má dó gbe tɔn ní dó gbe ná Sujinu Michel é nɔ nɔ kpɔ́n mi ganjí sɛ ní mɔ jɔ papa sɛsɛ égbé a ama yɔn tɔn ba kɛ gbɛví ɖé ka ɖi. Nyɛ wɛ ná dó gbe, nyɛ wɛ ná dó gbe ní wɛ má xɔ ná dó gbe ní ɖó tɛ́ntin mɛ nɛ. Ɛ jɔ o jɔ gbé lɔ agbɔ dó gbe ná mɛ ɖaxó balẹ̀ aja ɖo awe ɖo agi títí gbèsè mɔ e jɛ ɖo na ní kú dɔ mɛ gbɔn gbɔdɔ yɛ yi gbó hunɔ gán ɖaxó ní kpo ɖɛ. O mɛ jlɛ mi égbé tɔn vɔ ɛ vɔ. Tojinu Michel o mara o papa sɛsɛ nyɛ dó gbe nú mi. Ɛ ati ma la dɔn nyɛ dó gbe nú mi. Ba dó gbe nú o mi mɛ e nyí mɛ bo nɔ tɔ nú mi, mi mɛ nɔ tɔ nú mi bó nɔ yi kwɛ alɛ yi. Dɛbɔ ya jɛ nɛ. Mi e mɔ nu tɔ ná mi, bɔ ma yi kɔ alɛ wa. Gbe mi a do ná mi. É ma yi lɔ mɛ mɔ tɔ mi yi kɔ alɛ wa. Wɛ mɛ nɔ tɔ mɛ mɔ yi kɔ alɛ. Mi yi kɔ alɛ, mi a kpe do do wa. Mi a wa nú mi, yi kɔ, a ko yi kɔ. A yi kɔ to. Adonai Couture, mi dó gbe nú. É ná jɛ nɛ. Bó ná dó gbe nú mɛɖaxó Expédit Atsukpa. Expédit Atsukpa. É lɔ ma yi ɖo akpo mi si wa. Séverin Oke Dudu wa. Wa lé kpe. É ɖo kɛlɛ tó agbódo tɔn. Oseni Collection. Oseni Creation Collection. Gbɛtɔ́ ɖagbe ɖe. Ɖo akpo é ma yi mi si wa. Eyi numɔ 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 dɛwɛ. Wúlɔ pɛrɛ wúlɔ pɛrɛ a. Walayi. Mɛ mɔ a ɖo gbe dó yě, yě mɛ nɔ. Yě nɔ vɛ yě nɔ yi kɔ. Yě mɛ nɔ yi kɔ. Mɔ lɔ eye vɛ mɛ ɖe ko. Bɔ mɛ lɔ ma ɖo kɔ ayi nɔ mi si wa lɔ. Ni wa. Ni tɔ fɔ ntɔ nɔ mi. Ni mi a dó gbe nú lɔ. Mɛ kɛlɛ mi. Mi dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mɛɖaxó Yarigo, é wɛ nɔ mɔ jí lo dó we nú yɛ mǐtɔn bɔ mi nɔ mɔ atímɔ, bó nɔ mɔ kpɛví, bó nɔ mɔ mɛ lɛ́ɛ tɛnmɛ ɔ́. É wɛ xo kan énɛ́ ɔ́. Xɔ ɖě ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, nɔ yi Hwesuga e nɔ fínɛ́, bó zɔ́n bɔ mi mɔ yɛ mǐtɔn kpɔ́n é kpódó Martin Tɔyisɛ kpó nya gaga lɔ. Yě mɛ we lɛ́ɛ dá godo. Lɔ Martin ɖa wɛ, lɔ Martin. Ɖo Twitter kpó Facebook kpó YouTube kpó. Modeste Hunɖekpɔnjí. Modeste Hunɖekpɔnjí wɛ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, mi dó gbe n'i lɔ. Mi mɛ e ka nyí mɛ lo yí wǎn nǔ wa lɔ bó nɔ kpɔ́n mǐ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi kúdó te, bó kúdó ayǐ, bó kúdó mɛ kpɔ́n kpódó yɛ kpɔ́n. Mɛ ɖo Cameroun sín to ɔ́ mɛ bó kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ. Belgique, Belgique, Gabon, kékété, Amélika. Slovaquie. Nya ɖě ɔ́ ɖo dɔ̌n. Docteur Kúɔsúnɔ Bernardin. É ɖo dɔ̌n, é nɔ kpɔ́n nǔ wa mǐtɔn. Slovaquie sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, dó gbe n'i sɛ́ dó ɖɔ lé ní kúdó mɛ kpɔ́n. Ɔnɔni ni akúkú má kú. Awɔnlin tó fí élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛwigbé ɔ́ jí bǐ, mi dó gbe nú mi. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, afin ta yi nú afin xó nɔ bo. É ná cɛ nú mi bónú tɛ́ ní gbé ɔ́, mǐ ná lɛ́ ata sun ɖěvo wɛ.